O e mo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au mea fan leise no fanga fo le fa mo tu iai o lo iai le loli ala le jopo le misia mo vai ona haia e fiso so di yang joy ele ngato le sefe ma iai o mea fale ma u tama i le tibo a o le vela male asa fo yo le la o lo iai fo i le lifi mo le lifi no u tama mea fale mo mafa fa so tai le numera fitu di valu o valu o le emaili gory@fmradio.ws fa faingo fie ia joy ma sefe ia mea fale
Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust in thee. Samoa, e pele oe isio ufatu. Malor, no eu mais vou ficar aí. I le suafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalawa. O le alofa e whawawau. Ona o le pule awau le lalolangi e iai lea i le atua nā o ia. E awhio e mea umalawa ma o le pulenga e whaonga ina e tangata nuu ma le Palemene o Samoa.
I to tonu atua oi na whaasinoina mai tu la fono e le atua o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou atua siri e se. Mātou te whatangi sia i le anganga o le loto maua lalo lau pule whaito atas. Ina ia te tō ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga mo le whaasilisiliina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamai o le langi, ia pai ia lou suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalolangi e peona whaia le langi. Ia e fwai mai a te mātou le aso nei o a mātou mea ai tau ma le aso. E whamangalo ia te mātou ia mātou ansa. E o i mātou fwoi o na mātou whamangalo i nātu, e wanga le anga mai a te mātou. Awa fwoi taitaina i mātou a di whao so song. E ra vea ia te mātou ele. Wai o malo marima. A toa marivi i ngai whaavaura. Amen. Whaftai. O te whasisilatu a matalia nei tau anumanga le fono au au whaitu la fono. Ua maru pea ua ma ua so tuli whaale whaiva o tūnoa le nei tae au. Tae au a fua i la ua maua le alofa tuli loa o le atua. Ua malei fua mai ma ala whai mai whaangunga le leile pa ia o le Palemene mo lo tātou maota. Tātou te vi ia mwhawhitai ai pēr le atua siri esi. Ono le soifua ma le ola whawhawina, ua ia whoa i mai ai le nei aso e whaua wai tiute, ma ngā luenga ua wala awina ai tātou. O te whātalo whātut pa ia ma le mamalu o usu ngā whono o ma le Palemene. Ina o mawhai ono tātou toi wheiloa i le nei aso fōu. Lau fio ngai le Palemia ma lau kāpeneta. Minsta langolango ma suis fono uma o le Palemene. Wha malor soi fua manui ai le nei tae au. Wha wheloa ai atu fo i le fio ma le awai mai o wha urulunga ma tanga luenga. Wha la protonga tu maoti a le malo. Tapua inga Samoa i Samoa nei ma so stafa o le lalolangi. Pa ia mawalunga o ainga ma la tu tama o tama fo i ma ainga. E usonga tu mua mapule i tu au ma la taua ai ngale tai ma le va o fono ti. Fa pere au fai ngā ruenga pa ia le atua. Fa aftai la utou tapo inga mau, ma o lo fa amalu si au ma langolanga oina pea le alo faiva o le Palemene. Na yo tātou uso lo fa fonga tapo ai mai tu tuila mamanua, yo tu langa fa lupe lupeina. Ma tu te fa talo fatu le nei tai au fou, ia iai pea le alofa ma le file mua le atua i lo utou vala awina. Wa se manuia o le tapua inga tutuila ma manua. Tapua i maia ma le manuia. Le nei aso ma tātou tau anumanga whaawau, i alofa ngia le atua lo utou whaiva tau whai le nei aso. Tātou tau soa fe langolango mai pea le avenga. Mo le whātu mawina o le file mu, ina ia fua atu i nei. Mo si o tātou watunu o lo te tālo ma tāpua i mai. Tau taile li i a leinga a usu ngā whono uma. Tu maupea lo nā lofa malana puipuinga mana i le tāpua i ngā Samoa atoa.
tuina to pepa. o mua le Palemene lua felus fuluono lua felus fulfitu numero fas fulfa li poti fal tau sanga fa patonga le malosi fal tise mol tau sanga fal tupe lua felus fultolu lua felus fulfa fa lolo fio Maruenga o le aso tau le malo. Fai taunga tu la fono tau faofi. Tu la fono tau faofi o le fat tau ino tupe lua fe luas fulmaleono lua fe luas fulmalefitu. Fe la foloa fo inga fa wawi lunga o le fai taunga fa lua lona aso fono lona to. Tolo pota urmanga al fono o fai tu la fono le aso fono ananafi ua mai a sauno le suyus fono mo sa fata tas. Ia o le avano le nei mo sisi sui mamalu e fia sauno e tu sa ai o le tala fata o le tupe lua fe luas fuono, lua fe luas funo marfitu. Lau fianga il fons te lai, tu le atus me fi fa mamla. Ia, tu la mea lau fionga le teitai o e tuangai? Lau fianga il fons te lai, malo mo il tatu sanga le nei tai au fou, fafta iele o lo fole atua, tatu Palemene, malo fo ile, a wai nei tai au, omo fai pula il moto il Palemene, lo fianga il Palemia, ma lau kapeneta ia fa pe foia, fai pula il tatu moto nei. O tula ia tu lau fianga il fons talai, fa malo mo fasil silanga il tau nei. Ai o manatua tatu wanga masani. Ele tule mai o le suio safata, ele ason nafi. O lana launga fata o poulea. E tulanga masani o tatu mauta nei. E a foi fasil sila mai el nufoa. E a saunoanga fa tau pou. Ina ia longo ai le mauta. O wani toi fala vilave se sui. A mai a on le tatu pati lea. Fa fonga mai fo ia le tu malo. Ia o le lopo toi fa wau le tulanga lea. Lea ngana fa la veina la le saunoanga. Ila sona nafi. E se fa manga fo i mal kabinet. Ya no tulanga ia e ta o pe fa manga po ni tulanga fo i fa sa. Se mai le sa no fa ta po o tatu fa lalo le al tatu Palemene. Ile urwa i sa no fa ta po a sui la son lafi. Ya o misi a tola al tatu pati. Ya ile fa ine fa tatu pati il taone. Ia, fa malo fa aftai, sa uno lau fionga le taitai o le tuangai. Ia masalo ai wale manatua lau fionga o mai, ana sa uno anga fa tau pou le fionga sui mamadu le tatou fono na sei mawai atu nei ele o le pai inga ele o le Fonotaga le nei. Sei sa uno ai tu sai o le maota o le tuia atua tupu o tamasesi. Ia o mai alala na sa uno anga fa tau pou se na pati umo le maota au elea. Fa aftai fa manatu mai. Ia, malo faftai, ia tatu te whai mea tō e lau fōi le nei tai au e. Ia tu lai mai lo fionga tai tai o malo? a talo fatu fōi le ana whai mai whanunga le nei tai au fōu pa ia o le tātou Palemene nei lau fionga le fōng ftalai me se fōi sui mamaluma pa talo fatu fōi whaurunga o mtanga aluenga me se fōi le pa ia o Samoa tātou potu le ia o ngā amatu e whamanatu e te ua ngalo le fionga te le tuanga i loa o lo tiutera na e whamanatu toi ina le mea pia whapeua tau ngalo a wau mana whaile launga whatau paua sa tunu mafono ia o toi whamanatu atu le mana ngang whaloalo Ia, malo whaftai ia, ai tu atu pēle wanoa po ai o toi fia sa wale Fonga fetala. ia, tu lai mai a sa nganga tas Ia, tu lai atu wale awa til. Ona leo ua tā ua ia lo ingoa. Whapeo te whamanatu. Ia ua ngalo ai ate ia ua paua ua ngalo ai ate. Ile sa ua ngalo e ngana.
Ia malanga whalua. Ia, malo whaftai. Ia, ele se vai la au siri na o tātou fia ma tōtou ma whai le tātou ngā ruenga le nei aso. Ia la fwe tāpō ia o tātou whai vai lea tunu. Au ia lea, ia, tu atu lea wanoa po se sui e fia tala. Malai le nei tai au, tu sa o le tātou. Ia, o leo manatua, tu lai mai le sui o vai maunga. Ia, manuia le launga le vai maunga. Vai maunga tolu. Dai. Lau fionga ele, fonga fitalai. E tula ia maleava. E utala foi mal fai tete. Soltuina le, pa ia maulunga le Palemene le ni tai au. Se sao foi le nei tu malo. Tula Fonotaga faofi. Ia au se launga mua. O se upu fa tau pou. Nei foi usu ngā fono. Ia, i le mai ai o le whainga whiringa le nei tu malo e whawhita i tele leo fionga mo le avanoa. Ua tala nai uto le tūtanga le wāloa. Seu fo i le fuoli. Sa vei o lolo i nei le seunga. Sila sa anga ma mata lupe le malu tau e o le Palemene le nei tai au na liunga lua. Ua momoli la palapa o malo. Toto foi le niu le tua oi. Pio na sao noa e lau fionga le fonga fitalai tai au solo. Tātou vata puia. O le mata i sau. O le tua soifua. O le tua tolu tasi paia. Vai papa leo Samoa. O malie o, malie malo, whawhetai, mo moli manuia mai, soi fua lau Palemene. Mai se si o tātou atunu, le nei tai au te toa mali tai au manino. Ia ua nei ai tātou. Ua nei o tātou whaoa le vi ingo le atua i tu mau, la nā fio e o le whawavau. Le toe whalo ina lale, a whaloloa pe la lafo foe o savili. Leo ta oto leo peau. Watu e fo il tautai na ua tau whaipu ea le o wheloa ma le matila. Malu maunu te seu. Sila saanga fo i lupe o le taiao. Ma malu te whau nei. Leo wa sani wha manua o le whesila whainga ma le malu tau e. Ia mau lunga le fono usu o Samoa. O le sau whainga wa atoa iei ti o le tautianga. Ipa ia masa o Samoa. Wa atoa li o le masina. Ma manu so titi. Samoa ai. O eo le ia i vivia. O le maa ve ave whaalanu ngata e le so ona wha ngota sa ngole ngole iei se tautai. Tau ai na o wha poi poi tu vanu. Iau pa ia mau mamanu. Whainga tālau tā poing. Tulau nau pa ia wha altala le lei. Tā poinga ta tālo tai tai o e kālesia. I pa ia lau whainga luenga ta tofia le atua. Tala whauto i whata whaitau langa kio isi ano i fia. Samo nei mātuno i whafu. No manu. A wā whaiva o Samoa mana whainga malo. Ai maisele nei Palemene mana o whai. Turona le tāpo inga lau fionga leo ma malo le malo tu tō tasi o Samoa. Lau fionga le tui a ana. Lau fionga tui malele i whano wa le toa sua lau vi le lua. Ma lau masiofu. Tu lau na au tau a fionga i sui al fono sui tau fia. Ma au tau masiofu. O fio lau a fionga de fon fitalai o le mot. Le sui fon fitalai. Fio lau a fionga i le taitai o le malo. Lau a fionga i le li Palemene. Sui Palemene. Minister kabinet. Minister lang. Fio voi lau a fionga le taitai o le tuangai. Sui taitai ma sui ma malu umo le nei Palemene.
O loutou pa ia, ma le mamalu, o lupe lava na wha ia mai le fui fui. O usu fono firfilia Samoa lana fono usu, ma upu fai o malo. Tulona lawa fionga le whamsin siri, President le whamsinonga whanua msoafu, senga o whamsino ma le ofisa le whamsinonga. A fifio au tau fionga I whaululunga, ma pu lenga o mtanga alwenga mwharapitonga, business tu ma oti al tatou malo. O pa ia whale tala le lei, ma pa ia ta whatolu whataua ngai o malo. O lo ta ui e ma malu whaleanga nu o Samoa, I ona tu langa whalu. Ainga ma lato tama o tama ma lato ainga. Ainga o nofo. Ainga o papa, ainga o e. Ainga o tupu, ainga o tawhaiwha. Alala tai tulu toa ainga whalupolo to finga. Songa tu mua ma pule I tu au ma latau. Ainga I le tai ma le vaa o fonti. Le vaa el whala oto. Tapo ainga tutuila mamnua. Fio le kovana, le lutena kovana malana au fono. Fonga fitalai, ma suia maota e lua. O mamalu lava ia, wale whaleanga fulu, sua ma le vai whanua fō mai tulang. Tu au ma la tau, sa ole msale au mua, lau niu sa e lua. Fio fō I le lau o mtas, whātui o le motu, ala la tai tō tō, whale ula, opu le manua tele. O pa ia mau mamalu Samoa e afua mai le tai sama le tui manua. Ia pa ia malai fono I filim pultu unta wilo ai malo. O pa ia lava e mai le vavau, tu mau e o le wha vavau. Tu lou na lava. Lau avionga le fonga fitalai. O le aso ma le wha moe o lau Palemene. E mua I fia wha leo ina le ngang wha fitai o le nei tu malo. Tāpua inga Samoa. E meise le mamalu le nei Palemene. Au alo whaiva le nei tu malo I lana whainga whilwhilinga. E ala le pālota lai titi ni sei mawai atu nei. Ao se tāpua inga mau fo. Ao whanga solo le sa ili fofo le whamasinonga. O na la ngase a malo lo whea ngai nei ma le nei tu malo. E la ngona le whatau wa. A e tu mau wa a le whatua tua I le tua. O ia e toa tasi o tau whinga. Pāwhitai Samoa I lo whapalpale mai. Manatu ma talitonu le tāofi. O lau tāpua inga, ma lau tatalo, o le ata oto ai I anga tonu. I le whinangalo o lofa o le atua. Ta wala mai se whai unga le whamsinonga ana tau whinga mo le nei tu malo. Ia, sio I tu malo pe lewa I monga tolu. Se teimi muliane ua featu. Tāpua I maia. Whaiso tātou sao ia manuvau. E ala il tu la fon tau whaofi. Whatau ino tupe u forsi e nei le mota. Lau fionga le fonga fitalai. Ki whamau ina le ngang whawhitai. Whamalo le nei tu malo. Whainga malo. Lau fionga le Palemene ma le kabinete. Meise le fionga le minister tupe. Te pena ino le nei tala le tupe. Meise le tūlanga lo I nei le tamau ainga sio tātou atunu. O nāti nai. O se ngā luenga, tele le nei ngā luenga. Peo na masani e tau sanga whaal tupe tai tasi. I le tasi le lua masina e tau sanga atoa. Matai tūm tau fuafua. Tau sa ili. Tā pena I awa unanga I se ese al malo. Meise le tamau ainga I na I ta oto mai so na atoanga. Le nei tu la fono tau whaofi. Wa se whato whala inga le nei Palemene. Alo ina voile ngang whawhitai man whamalo le whailau tusia tupe. Pulenga man mtanga luenga tupe. E meise o whaulu lunga mtanga luenga whalapitonga. I tūtino umo le malo ma paanga. E tofu sao le tapena ina le nei tala le tupe. A malo whawhitai ngā lulue. Lau whionga le whawhitalai. E le umis wholsanga. Na nei vaenga I lona au te tele.
o manatu e fia whaadi e se manatu le nei usunga fono. Paftai lo fionga minister tupe, forsanga manino. Tulanga le tanto utamau ainga. Peo na tau tamai le forsanga. Whamawina le siti at whate si man lopa sene. Whaingo le tausanga lua o, lua wha, lua o, lua lima. O lo whaali manino fo, i le talo le tupe. Le tu iti itia. O le tamau ainga. I tausanga whaale tupe ne yanga i luma. E leo se tūlanga whaale tonu le taofio le ne usunga fono. Manino tūlanga peo na umai. Al tūlanga tā ua la wafio. O leo o whaatau to mai e le fionga al minsta, me se whainga malo. Le tūlanga i le ta iala mo le lumana. O ngā luenga mo le atina. Puipuinga e le ngata i le tātou atunu, ma le tātou tamau ai. Ai fe soa soana. I le una ia pea o ngā luenga. Mo le atina e o le tātou atunu. Mai tau ina foi. Tūlanga leo tātou ai tālafu e mesi foi tūlanga i le tau o loa. Po le inflation. O le wha ilo lea e le tūlanga o le tau o le soifonga po le cost of living. Mai tau ina o lo wha o pea ona tu iti tia ia vainga. Ma o lo wha lia i foi i le tūlanga le leo le tongi o tātou ai tālafu. Whamawina fo i forsanga le fionga al minister tūlanga i tātou tupe whaanganga po tātou foreign reserves. Ma tūlanga le leile mo le ngang whawhitai. Mo mawina pea whaatupula ia vaenga. Lau fionga le whawhitalai. O te fia whaataa ua le vaenga taula i lea mai tono le tala tupe. O le tā ua o le vaenga taula i alo au mai. Se i uwhaitau atua le vaenga lea lau fionga le whawhitalai. O se Samoa e maua alo na whaavai le atua. Malana nganu. E mawhai o na ausia se tūlanga mausali, saunga le mu, ma manuia mo ona tangata nu uma. Tolu ni vaenga te fia wha mawhai le vaenga taula i le lau fionga le whawhitalai. O le whaavai i le atua. O le anga nu. Manuia mo tangata nu uma. O le tūlanga wa ufa tāu ai le vainga taula i lea lau fionga lea o mai le tala tupe. O loo atangi e manino ai i pūlenga le lei. E tu tusa le manuia mō tangata uma. Whaing whaavai leo le whaasoa lea. Ai mo le lenga ang whaaftai. Le atangi o le pūlenga good governance. E tu tusa tangata uma. E le whaelonga tangata le whaasoa. E le whaelonga i tū malo. E le whaelonga lana. Tu tusa tangata uma. I le whaasoa e peone tu ina mai tono le tātou tala tupi. Lau whionga no o mai le vaenga ia e fio o fo ia si vaenga o le folsanga. Lau amata mai le minstao ngā luenga whila o inga mati nai tele. Tulanga i tātou o wala lau whionga le minstao. Amawina le ngā whawhitai le neus ngā whono. Tulanga i le whatinonga o ngā luenga i tātou o wala. Mol mawina le tala whatai o pia e mese tāpenanga mol tūtotasi. Ia tātou ngā luenga whale lei o tātou o wala si whamawina le ngā whawhitai. E fia manino le nei tu malola o fionga le whawhitalai. O fionga le minstata o latu le fionga le whawhitalai. I le whainga whaavai lea o whainga o access roads. E le ngata lai access roads fo i mo i maota malau. Ia whapea fo i lai access roads i patuanga mātina. O e pe fōringa mai le mele wa e nei o le ua pe ua whapa u mai i whono whaavai. Le whatinonga le ngā luenga lea. E e tel tonunga le nei usunga whono lau whionga i le whongwhitalai. E tā ua le whamanino mai po whea tonu le ta o to le whenga whaavai o le mele. O no le tel tonunga le nei tu malo. Pe access road, pe main road. Patino ale mele il malo. O le lea lau whionga i le minsta. Te o latu te whongwhitalai. Ia se whamaninonga. O le whenga whaavai o ta o toi nele tātou malo. I le whenga o tātou access roads. O le stūlanga tā ua i le mele lau whionga. E tu loa lava le tūlanga lea e peon ta o to mai fo i wholsanga le whionga minsta. I le tūlanga lea o kako infrastructure master plan.
fuafuanga fo i lea al tātou mālo mo isi tātou awala e mese tātou atina. A mai tau e lo fionga al minsta. I le tele o le poloka, e leo toi po ma le tūlanga le poloka o wala i le tae au, e mese ale anga i mai le talawhātai o pia. I le tae au le teime anga i mai leo whenga luenga mo le fo i whanau le aunga. Ia, o le mea moni ata si fo i lea a whailo ilo le leo le tamau ai, tu tofta avale o maa ingo tātou o tunu. Ia, ma te loa pau le fō le mea lea. Ia, o nisi au ala fō, ni fuafuanga le mālo. Ia, o tali tono le sa iei le master plan le, o te leo lopo o toi iei. E, si letu lau fionga le minsta. Fuafuanga, mo le si lima tausanga. Sila fō iei le vaenga lea, no o mai le suavai. Ma wina le ngang whaftai. Tulanga le pūlenga le suavai. Ma tuat wha mālo, te mari iwa. Tula i fō ia vea ma ofisili. Ia whamanuia tele le tua le wala wina. E fia tule ne usu ngā whono lau fionga le. Tulanga le e tātou solar generated power lea i station ti i tua. O le tulanga tā ua le taun whai atu i le mea lea, mese le ati na elea. E te le fsosoni le mea lea mo tātou el tise. O le stulanga tā ua i le mea lea. Wai mansanina pēle pao mwhale ngai nai mo meo tātou pamuwai. Ia, o le ati na elea, o lau te manatua sa tamu whaile ati na elea. Ia, mai fia manino fo i le nei tu malo, po feo le plasi tulanga wo iai. E mese fo i le tulanga po i leo tātou solar generated power ia mo tātou station ti tua. Ia sosoni la leva enga. Tasi star sanga le nei tu malo lo fiong. O le tūlanga le vai le malolo le. O ta ua le mea lea langa leo te manatua. Sa ele vai ngā tupi sa whaanganga mo le mea lea. Ia tār sangat te loa lai whaafunga mai le pūlenga malama le. Nā alan tā ofit whainga o le ngā luenga lea. O na whaapea se i whaasolo mai le ngā luenga voi leo Cross Island Road. Whaata oto mai paipa. Ia na whaatua whaifa. Tasi lea talo atu. Si silani. Ia pele i on whaatino lo le ngā luenga o ngā lala si o mātou pitono. I le fia ino ni vai mama. Tūlanga le tise, whamauina le ngā whaafitai le fionga le li pule. Ia meise le tātou whaapitonga le tise, te le lui tau o le whaapitonga. Ia meise tūlanga i tau whainga o tātou afi. Ia meise fo i le fsita i peo le tau o swau. Tūtu le nei tū mālon tūlanga wa iei, tūlanga fo i le tātou Green Energy Initiative siya sa whai. Ia o te loa tele ia o le tupe fo i le tātou malo invest me ia mese fo i o se leni fo i e tātou tona partners ia sosoni mai. Mai fia tuli loa ina le nei tu malo, te tūlanga lea le ati na elea. O te loa le tali lea ia tātou e mese neva i tau le sita i so o sol o le tau le soau. Ia o le tali lea mo tātou. O leo te manatua ta asia fo i solar farm si savai, te leo pe lua e pe tolu. Ia male si nei i uporo. Ia fi manino fo i neu sunga fono tūlanga wo i lea ati nai. O mai lea alawa tem lau fiong. Whawhitai o leo whanga solo ngā luenga lea. Mai tau mai lau fiong al whawhitalai. E le i te ea le tū mālo nei ngā luenga nei, ne ati nai nei. Pau wale mea ntal sanga i le tū mālo nei. Whatala noa. E le tali tonunga. A manino al ngai malie uma fina ngalo ele to al ngalueng e lango le tu maloni to lua vai nga tele le vai le tu maloni ngalueng le tau ele tise o le vai mal saunga le mu ele ngata saunga le mu si fiomang saunga le mu a seta metotin a o saunga le mu so ifu e ta ua tele la le tina ele o tal sanga la ufiong e fa au fa tala noanga. Mai tauina fo i ngā ruenga te tele whapea. E whai fo i lea ua wai vaenga. Faced approach. Le tele fo i ala o mea i e tupu nei ngā ruenga te tele. E ngata al whaatana noanga le amatanga na tu ua lea. E tupu e le toa. E el tal tonunga. O le au wha solo ngā ruenga. E tu la i pea whaafita uli malu i tau. Mai tu alalo pea. Tu alalo atu le nei tu malo. I le whionga le minsta. E mese tatu mtanga ruenga o lo tau la mua le nei wha moe. Wha au wau. Wha tanwang. Le fo e telton.
mai whamawina, le tūlanga i counterpart cost, o le i se fulu e mon tupu miliona. Counterpart cost o le provide, il tatou whainga malo, i tūlanga fo i lea i compensation, mo i lantou e a fia, i lantou whanua, e mese fo i o mea tatou. Ia, compensation tala whea ngai, ia, pio nei vaenga ia, so atu e lau whionga al minsta, si la ni vaenga ia, e lango ina il nei tu malo fa moele. Mai una ia fo, te le sao le atina e lea mo le atina e o le tantu utunu, mai e au ngā, e le ngata sua vai el tisi, ia al sao ngā le mu. No wo o mai le lau whionga al tūlangan, tato whaaptonga o ba, Samoa Shipping Corporation, o ua lau whionga, o leo toi tūla i fo i le tūlanga lea i le whaifionga i whamanianga i e mau e whanau i e whioa i ba. Mesea i ba ai e whioa i wau polums vai. Ia, i le whatatianga i o meangi o me voi leo le Maritime Labour Convention. E ser company e ba i e ba. E ser company e ba i e lau whinga. Tai pela le mele i nele company leo au nanga o ba Samoa leva e tatu sei le fa whainga luenga whaf. O le tua lalo lau whionga ele in minsta e le fau whawhita uli le. Tau sanga i an mele a mesea i yalo ma wha nau i e whewa i ba ai a tatu u polum sa vai. Ia ma ba ai e o tuila. O le tua lalo lau whionga minsta pele i si ono sila lo. Ia umai e tatu sei le i sa. Faifa le ia kon karate ona patino ale sa ia le vainga kon karate terms and conditions te fa fainga benga ia tatu ia lum fa na ia na se fautuanga tu ala fo i lau fionga o mai le lau fionga le minstawa o nga manga nu was moli le ngang fa stai tu langa ile fa ile fatino ino nga luenga ia me se fo ile tu langa i tu lai mai fo i ole mali i wai nei fa ululunga tanga luenga ia fa manuia le tu al valawina e pa mo vinga le ngang fa ftai nei tu malo i le mele u fanga solo i nei le fa tanonga tu la fono le pui o mesina matanga tu langa tau tele le ma tasilenga luenga o levon tot ma fa tau le nei tu malo tu langa le langa i tele fo i matanga tu langa fa pitono al mato tu malo ta ua le una o le atina ele so sani tele le tanto atina ele o tanta fa mai mo me fafo tulanga i tanto sia unga lau fionga minsta ia e fa ftai ani tu malo to le langa vanga le ile to e fai o tanto sia unga o le ta o le me le va ia ni tu malo lo fionga minsta o le me le quality assurance o le to tele o ila to tamali i fo i ma to ole o tatu tunu e to finga ne o la wa sin o la to wa lo e to tu le na venga fa fa mai pe o la to tonu ai le patino il mele ole le fa il mele o check and balance o le sia ki le quality o nanga fa fa mai e una ia fo ile nei tu malo tu langa le langa mai tawina fo ile ma tu malo ta u tele le mele si lani mai tawina o fa popom ta fa yo ia sia ia se silan ia tel tonua o le vo ia fa funga mai le o mi se pule tan finga ben ia tu langa i le ngata le retention o ila to ia tu langa fo i fa manyanga o le tu langa i le mai tawina nei tu malo lo fionga i le mele o iao ia o lo ia fa fita o le mai tawina fo i tono ma tu malo i le tu langa le le lava o fa iao o le tel tonu o le wa ta oto nei ma wa umona pasia le tatu malo le National Workforce Plan ale komisie pule transfinga lenga malo ma te tonu e so soani le mele e tres le mele ale tu langa le tau fai atu lo fionga le minsta o le una ia fo ile finga fa vai fo le mo avanoa fo e o ina e o tatu tangata i alwenga fa fa onga le o mai tawina o te lele avanoa vanga tupe o allocate mo avanoa scholarship o le fo e mau avanoa fon fa vai e pe o le mele fa tupe mana to toi lo fionga minsta si lan ia me se ai vanga uma
O le stulanga tāua i le mea lea. O le mea hui lea ia o onga fo ia whaawau. Toi rima minu te sui o lo sa noa. Ia, lau whionga le whonwhitalai. O nei vaenga ia. I le tūlanga le tanga alwenga wa onga. Ia, lau whionga no wo mai lea i le o le sa o maua inisio to o mawai. Ia le tūlanga lea i le ta fautua ina le tūlanga lea i le tau o soa u ni so soani al tātou malo. Le sa tau inisio to o le mele o le fio le. Ia mai lango ina fo i le nei to o le tūlanga lea. Si sila le malo. O le tūlanga lango ina i le nei usunga fono le tūlanga lea o le subsidize le malo o le mele. Ai awale ave seina i le taltonunga. Awa o le ito tonu o tupe iu fofua e maua. Ia le levi lea. E lo taltonunga. E iei whaala puputonga le malo en whiona la tau subsidizing al mea lea. Mō le teimi nei. Se i toi fo il tau soa u ilona tau i tūlanga le leisa ie. Ia an toi fitu nai. Fo i lea e tau tatu i lau whionga al minstau wha fomensi. Le whionga al minstau tupu. Le tūlanga lau whionga al minstau tupu. O le lewa maua o le la review le tūla fono lea le whaltupe tūtonu. Se sila nea le tūlanga lea langa sala ngafu inisio sui o le Palemene. Le tūlanga le interest rates ia financial institutions ia. Not the commercial banks. Well, commercial banks le o ia le malosi o central bank ila lo tūla fono la tūte regulating ia. Ai sila ni pe le o le temilol ne o no tu e ton wa te lo pau le o le au wala o no o ye so swani ale malo tão fai foi le set sili e so swani interest rate financial institution o le o mele minstao business ala manui mali ta sia sim tau pule te fia tu loina lo fiona fonstalai le pole se tu langa o le review o tatu tu la fono le o citizen by investment. O le tūlanga tūtuli e nei tūmalo, o nei tā ua i o tūla fono le lo taltonunga, i attract. Le atina. A stua lalo la lau whionga ili. I le minsta. Tā sanga ina, i le tūlanga i ata ngia i whainga whawai. Le uta oto le tūla fono. I ata ngia i whainga whawai. O le sea tūlanga e whautua ina i tūlanga ne. Lewa mai mai tau ina foi o le la fatu le fatonga ta luenga e patino tonu ele mele ta ua mele o le mele leva e molmo wina i tu iPhone fa vai mana o mia le capacity building mai te tau a fai o lewa wa ye le mta luenga po le pulenga la tu ti vai el mele fa ta ua tu langa le ya fa ta ua tu langa le ilinta mai se le ni fam tu o tu ya ona ai tu le fam talanga la wo fionga i le whonwhitalai. Moli le ngā whawhitai, nei tū malo, le awanoa, ia lau whionga o te le inofo ilan. Ono wawhitasi whai lau tū malo. Ia, sio tū malo pe lea vai mongtol. Te o wholofa mwhatalofa atu i le paia maolunga sio tātou tū malo. Ai ona mongo te tele se o nei. Pai o lau whainga luenga le tua. Tala whauto i whaitaulanga i fia i si o tātou tū malo, tai o e kālesia, ma o whainga luenga malo lo, a malo so i fōmanuia whawhitai te tālo, whawhitai tā pua, pa ia i tupu mai e te mali i whale uporu, whale tuam tausi, sa o aum te mai tai malo si anu, wha malo so i fōmanuia. O pa ia o si o tai tū malo, wale fio alo sina, sutu i sa maud whale tolu ma le vaina lepa, fio matua mau soli sa le valasi malo mali e toa lalta i a tom foi polo mo le vaina lep. Fio voi usoli ngafa mainga sualo mali e toa lalta i sa tangama le nofo i toa inga i a fwat. Fio foi il tapunu ma malu le toa lua lalta i fetau nofo i tula fale ma le lauti na lau le lei. Le vai a fwot fala oto i lei tua le vai fio le fionga le matua. Fai ono suta ma asim patu fio a inga lalta i la onta. No foi tu ainga ia fata. Opa ia o siu tai tu malo. Pa lota vai maunga tot. Ea fua mai. Au vai maunga tiavi. Pa ia tolo im taut. Fitai lau faa lolo ma uolunga. Lau faa ea ma lau faa tuatuanga.
Lea o toi se e na fall tai tu malo il fono so Samoa. Ya le ngalo le nei fa lo maulunga. Fa ftai tele. Ya se tu malo e le vala wina il to fai pule. O le ngal wenga fa au. Ya tina o mai ona liu yel to fa ma le moyo le tatu tu malo. Mas fo yo tamali ina mo malai. Ile no fall tai tu malo e lango i pol kalame ngal wenga u fa tau to le malo. Mai se le nei Palemene mo le manuela u tele o Samoa mo ata yao. O le tofi o lo i o tou au. O le pule fo i le nai o tou au. Fa moe atu, ma fa lango atu. Lau tō fa ma leu ta fa matua. I te fa pale mai. I le whangaloina na iuso sa mātou tau wā. Lau whitalenga po ala tamai Filemoni. Lau whitalenga tua mali i tu pola fo mai. I lau fionga tai o li seu fiti. Ma lolo tu tele, ma lon sa. Moni le upu. Tau la palapa tama o le uso. Wafo ina fatia o sola ona sa ilinga malo. Manatu au ta longa whanau le tua le mua umoni wa. Wa unei o e tae au. Tu mau tātou nofe al whani ma le ola whatau sia o tātou wainga. Tātou ave iuta e sanga i mai, tātou whaitau langa whaatasi i le tua. Tau soa whaatasi le saa o si o tātou tu malo. Le whangaloina fo i tamali im tō. Whai langi i wholaunga o e sa mua i malai. Sa taua sa ina mai le nei tau tua. E ala il tofi whai pule o tātou tu malo i whalewai maunga. A mata mai le ulua i tu tō tasi. Si o tātou atunu se o mai le nei pa inga. Mana tua pēr malengang whawhtai so i fo tau tua. Sa o tā ua o ia o auna. Ia ina i o a inga uma mawo. Au mea mamai sa mo nei mātunu i whawh. Whawhtai tele, whawhtai tatalo, whawhtai langolango. Whawhtai lau tāpo inga. Ia lau whionga le whongtalai. Fo i sina i futu. Seu whanua le sao le nei tu malo. Lea fo i se le whonga. Stu fo i seanga o le tau te mali. Il whawhonga le nei Palemene. Me se tāpo inga Samoa. Ia e matu atu i nā. Lofa toi whawhoi mai se vai. Mātou toi opui. Manuia le tāpo inga leo ma malo le malo. Sui al fono su tofia. Manuia lau whionga le whongtalai mo lau sui. Manuia le tue lau whionga le Palemene ma lau kabinete. Whawhoi ina o le saa Samoa. Foi lau whionga ile. Tai o le tuangai. Sui tai. Sui malu umo le tu al mat. Ya. Manuia foi le whionga le sao whapitu. Ya. Sui tu to tasi. To e titi. Ya. E malu los. Manuia le tāpo inga le whamsion sit. Presidente o whamsinonga whanuam swaf. Senga o whamsino. Manuia lau sunga le whenau tusi al fono. Mai se le sao whainga. Whaurulunga. Tanga luenga whatonga le tātou malo. Ia le tāpo inga talo lau whengalonga tofi le tua. Mai se le tāpo inga Samoa i ona i tu e fia. Tawha e fia lo whafonga tāpo i mai. Soafa le tamā le alo malengang pa ia. So i fua Manuel Fono. Malo. Ia, malo sau noa, le tō mua o le nei tai au. Ia, u whaafonga lo i tu malo ai whapea fo le tāpo inga Samoa. Ia le malu taue o le Palemene le nei tai au. Ia, whaamalo tā pena. Ia, tu ia le tua ngase a malo lo tu malo. Ia, e tofi mai le tua. Malo whaftai tā pena. Ia, alo tu atu le avano e seisi foi sui e sau noa. Tu sai o le tātou tala whatau o le tupe. Lau whionga le whongtalai. Ia, o leo mata watu, o leo tulai mai le sui o whasale le anga numeritasi la whionga le minsta lango. Ia, tulai mai e sao noa tu sai o tato tala whatau o tupi. Minsta lango mtanga luenga wa onga manganu. Moli le anga whaftai tele i lau whionga le whongtalai. Ia molo mato wa wanoa. Tu lai fo i le ava ma le minga o tele ta waise i fai fo i se sao le nei tu malo. Ia wale tala whatau au tu o le tupe ua forasi a nei luma mea lua whelua siful ma le ono i le lua whelua siful ma le fitu. O pue masani e le atu nuu fai mai a whatau malama ata mua. O na fe eli leo ave o le pongi sa masuru lilo i tu awhanua.
upu e whai ele o whale ali. Pe mai ala lanu a ta ula o le vai ula. La fo ia ma lama I fonga. O fonga vai lava o le vai ula. A upu e whai ele o lo utu malo. O lea ua la fo ia I nganga ifo ma vai tu ipu manuto I pule pe o le upu li malae na ia vea. O te ta ofi foi, o lea ua tu malo le maunga tula sa ta whai e le whare whao sula. E pe o upu e whai le whare vai maunga. Ua ta alili foi le inafo, na tuli mafua ina ua lupepe le la ua manu. Ua wha tauso anga foi le la manga, na I le whare malama, ina ua ta whai a ta sina o le tai au. Ua tātou whonga wāsangisangi mafuatia I malai. Ina ua whaasopo le soifua ma tātou waulia le neia so fau. O lea foi ua tātou tala mea whaasolo ma tala nai uto I le alofa whaasoa o lo tātou tapa au siri le langi. Lea ua tātou lau lua sira whaiai le nei tai au ula. Ai au te lei la asia la sina le murisangi. E mua lava o na usopo. Ai sopo fo I malelia e whainga tā. Ua maupu e pu e tia whau. O tia whau whai mai o le malai o le whautu ngā tangi e Samoa. A o le tala I le maota I whale soa. Whai mai e fou ngā tā lava o nā ea le pou. Leanga e whai mai o le pou sā. Lele o lo oe e ai le awa fionga I le whonga whatalai. E fia fou I le atu pue, a e whainga tā le pito whanua o le whainga malo. Le e mai o lau a fionga I le taitai o le atu nuu lau a fionga le li Palemene. Fia o le a fionga I le tamaitai sui Palemene. A fia o mai minista o le kapeneta ma minista langolango. E sopo fo I malelia le anga o lele e mai le nata langa. Le fio la fionga le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Ma le maualunga ma le mata fia o le Palemene o Samoa. Fia fatu lau foi se fa matalanga I le tapua inga mamala Samoa. I le fio le au mamalu o le malo ma lau masiofu. Fa pea foi le fio sui o fono sui tau fia ma utau faltua. Aya tama ma ainga o ainga ma latou tama. I le usonga pule matu mua I tu au ma la taua. A inga I le tai ma le waa o fonoti. A fo le tapua inga mamalu. Ma le fio le afionga I le wha masionsili ma le ofisa o wha masinonga. O te awhea ne fo I se I whatu lou le motu I sa I le latou whafonga tapua I mai. A wasua ma le vai whanua fo mai tu langi o sa ole masale au mua ma le lau niu sa e lua. La au na motasi to o le fale ula matama le manua tele. O te fia ne fo ia whainga tā le tapua inga mamala ta itai o e kale sia ke siana uma I tonu o le atinu. Ai mai se le tapua inga mau ala ua fionga le presidente o le kale sia metisi la ua fionga I whai lau tusi ma le te utupe. Ai tai nane le fio lau fionga le presidente Silio le auso ma le lau ma le kone Ferenisi a le auso fealo fani. E le whangaloina le tapua inga a sio I tu malo. Le suo le au whainga luenga tutofi le atua o e o whaanono manu ma whaatuli vai ngaui. Whai wa lesi le langi manono manuia e le ngata o nuu o fio anga o e kale sia ai a Samoa I lona o au. Te awhea ne foi e whainga tāle tapua inga maua si o I tu malo whaasale le anga numero tasi. Pa ia wale a fio tapa au masale lolonga. Ai a tau whaasina malala I matua tala ulu male maota male toi lotu. Pa ia a wale tapua inga maua si o I tu malo. Vea foi le nei avanoa e whaftai atuai, whaurulunga o mtanga luenga uma le malo. O whala potpotonga tu maoti. Ai tai nane le whatalofa, I lau sunga le whailau tusi le fono, ma le sui whailau tusi. Ma le ofisa le fono a walau tau fi tai tunga.
I le tau awa mea ina o le fono usu o le tātou atunu. Lea ua tātou umufono tala ia ma tātou mi musa i le tai au ula a wale lau li liwina o le tala whātau au tu o le tupe. Ai le io sa mātou whamatalanga i vaenga te tele o le nei whamoe. Mua lava o na uafe ane se i whawhitaia le awhionga i le minista o tupe. Tainane le ofisa sili ma le matanga ruenga o tupe i lau tau whaalufi lufinga o le tamau a inga o le atunu. E le ngata i lea o whaululunga uma o matanga ruenga tofu sao i le tapenanga o le nei whamoe. Ai a le komiti sa lato ilo ina le tala o le tupe pe ona iai le komiti o tupe al tatou atunu. O le au te lenga, e matua mo moli le anganga whawhitai tele o le nei tū malo. Ua tele vaenga ua maita wina ua whale leia. O le au ngāfo i lea o le tuai o na tūlai. Ua ua le tele o whaamala malamanga a le malo e winga i le nei foitala o le tupi. Langona o le fia, a ua sa tau mate lava i tala e whiangia i solo i savili. Peita iane, o le nei lua aso, ma le nei aso ua whalongolongo ma le manino ma le tutoa. Ne ai o lo tūlanga le lei lava fuafuanga uma lo tātou malo. O le tūlanga popole sa iai le sua au o le ua maua tala. A le o lo lava le sapalai, e uma le tausanga le nei ma le tausanga fou. Ia o lo solonga le lei lava mea uma. Whaftai foi le maa ele ngā ina o tūlanga. Te tele a wale whatino ina o polo keti mati na ese o le tātou malo. O le si itanga o totongi maua lalo e peio na iai, lea ua si iti ai vaenga o ngā ruenga tū maoti, o le whawhetai le momoli atu. A wale nganga moni a le lei o na totongi la tau nei, o le a le lei fo i o na whaatino a tātou ngā ruenga. Le ngata i lea o le fo i watu fitau whau manuia, Aia le pensione ana i tangata matutua o e wa atoa le fitu se fulu tausanga o le soifua. Ia lea ua tatou sa uni e tala le tailima se lau i le masina. Ae whaarua o na tala i o na pei lava leo tangata whainga luenga. Tailua lava vai yaso ia maa nga i le masini e tala o latou whaamanu yang. O le au te lenga o so matou langona ma le anganga whaaloalo o le whaafetai atu i le tele o ati nae ma polo keti wa maea o na whaata o to oto ma whaata atitia ia wā fo i le nei tala o le tupe. Ai se yo wafea ne lava, se yo wafea nisi o matanga luenga. Ia e maise lava nai mana o ngā sātu i tui malo fie fo i le nei tu malo, tu sa ai Fonotaga ua tuana i atu. Laua fionga i le minista o ngā luenga te tele o le tātou malo, a tonu o le nā ua maea o na wha o atu i le matanga luenga talu sanga si nei fo i tu malo. E ala lea i le whaatinoina o awala, ia awala tele le malo i le anga i atu i si o matou nu i tafua. A tonu o le toa tele o le nei sau whainga mamalu ele ia fea le nu o tafua i le taimi mua. Ai o le popo lenga ma le atu ngalunga o lo sui. Ia ona o le tūlanga vāpi api o le awala e tau i le ai. E le ngata i lea, ia o nai pionga e whaise tele o pionga. E whaalawe ina le whaimalanga atu i lea. I le tu o lo tu malo, le ala leo le talo atu, la ua fionga i le minista, po le ala ufina ngalo. Ia o le ua mana ia le tatou tala le tupe nei, paia inga lua afe lua ono, lua afe lua fitu. Ia atono le a maua se fsosoani mo lo tu malo. E le ngata i lea, ia o nai moli a wala. Ona e whaisi pongi sā o le a ngai tai lea ai. Ia e o lea ua utou maita wina o lea fau atu umai luma le taimi e a mata ia onga nai whanau. Ia o le popo lenga leo lo usui. Nei toi oto ane lo tātou pūloua ua tōti munga. Ia wae whea ngai pēa i tātou. Ia wale lau whale ai nā. Ia iai fulava fo i le fili ma le tia Apollo. Ia o le anganga lea tutu watu iau tafa lau fionga i minista. Ia ni nai mōli ia wala e whaamala malama i le anga isi o mātou nu o tafua. Ia e waluwalusia fo i finangalo le malo. O lea ua manino saunoanga le taitai o lea tunu. O ngā ruenga
te tele ia e mai se lava I whale a onga o leo watoe au maile mta whaio I le malo. Lala le talo atu ai ma le anganga whalo alo, ia o loo sa I se le ni lava nei nu. A te talo I le pa I o le whainga malo, ia se isi silane I se whale a onga, ia ona watoe tele alo mwhanau, ia ua vaapi api le ava no o loo whaatino ai a onga na ia alo mwhanau. O le tausanga I le pule o le pulenga o le marusi anga whae le tisi. Ia e ao lava o na wha o atu pea I lau tau whaafonga mai o le tausanga le neilo na amatanga. Sa whea ngai ai le a inga o loo iau ta whaane o le e le tise le a I le afi e le tise I e sale lolonga. Ma se whaafita auli ina ua liki le kiso mai le afi. O na taavili leo le pea pea. Ia maalu ato le kiso te tonu o le whale o si a inga lea e suso o ma le afi mori e le tise le I sale lolonga. Sa maua le tau I whaafeta la. Ai a tatou fua le whaafita auti. E le ma whai o na whaatau le soi fua o tangata. Pea whaapea tūla I mai se whaalave lave o onga. Le ala leo le talo atu, ua mai tauina se fulu tau sanga talu ai. Sa whaamama ai ia whanua fou I o le IPC o lo itai le taulanga fou. Peita iane, le fou atoe whaamama, le fou atoe vai al taimi nei o le fou atoe whaamama. Ia o le tatalo ma le anganga whaaloalo ma le anganga maualalo. Pele iala ngā tatau o na sifi afi ia le APC. Ai sifi loi whanua fou o le malo. Ia ina ia tu mama ina ai ni whaafita auli. Ia mani whaalawe lave ono tutupu mai se taimi. Ia tātou te le mana o mia. O le o mai leo se whaamatalanga I le talo I le vaenga le LTA o la tau o lo pulea ia Whela ua inga I lunga le lau ele ele. Ua tolu I le whātau sanga taluai sa valia ai e le matou nu pule ngā lima whai pule le sunga le li pule le ofisa I sa le longa. Ona o se patu I luma o le whale sa. O ro whea ngai tonu mal sa o ngai anga iatu rea o ngā tūlanga lua si o matou nu. O le upumoni au tau sila I sa o ngā lea. E whai eitu ngā ta vale le malu o le tunu. Peita iane o le tali na umai le sunga le li pule I sa vai. Whai le tusi mo moli le ofisa I podu. Ta pena le tusi o usau o au laval nei tau tala atu na sau ma le tusi mo moli le ofisa. E o mai le tae ao le nei. E le ai se patu e tasi o whaia. O le foi ua uma o na toe whaao o le tusi le LTA. Ia al talo e ala atu I lau fionga le fonga talai watu I whaafonga mai le fionga le minista. Ia pei lava o na uwhai atu taimi mo sola. E lea o ngā o na toe awa ingna, a oa ia tātou, ina ua tupu se whaalawe lawe. Ale mātou tātā longo ma le anganga whaalo alo. Se ia lo whangia le saunga le mua alo ma whanau whiwa I lunga o ala tele. Lau fionga I le minista o le una oa whanā tura man siu manga. Na uafe atu lava whamole mole lau fionga. Fionga Fonotaga. Ia, le leifo le whai sina malo o longa lau fionga minista longa lango. Ai le I se Tula ia tu le taitau le malo? Na fionga le minista lango ma le saunoanga o loo whasolo ma le mtanga luenga o loo vai. A tāua nisi o tūlanga tāua o lewo I ai le saunoanga me whaleo lo nei tu malo me nei o tato street lights. O lo iai fufuanga le tato malo le ataungo fie ina mai le alu I le power, I le solar power. Ma o lo whasolo tāpenanga le temi nei awo tula I atu. Ona ele mea tu ngā lawa na tupu ana nafi. Ele mea le na whalau loa mai rungo le Facebook. Ele tangata le mawhau aru whao ngā le whana. E ta whana I lalo street lights al APC. Temi lava lea sa au whaatunu ina I leo. E o sue ia maua le tangata lea. Nanga leo tau talangia me nei ele uma o tau e tal sanga mai pea I street lights a wao le malu pui ale pe on sound no sweet o whaftai atu ntanga luenga leo maua a wane I tua talai nei tua tangata whape nei le mawhau whaui mea le malo ma awa tau na whai ai ni whai unga al whamsinonga tu ngā
tangata whapea. Ma whasi sira e lungo le atunu. Ia sila fia el pulu mamalu ali in whai pule. Ma ia sila fia e Samoa. Tangata le mawhau whau whapene. O leo mai whao ngala au malosi. La tau te wha lea ngai mea tō tino le malo. Ma e watu le whautuanga ui atu o manatu e tauna whai le upu nai tono le Palemene nei. Anga le mai moa le atunu a le whai usul te atu whono. O ai e malu ai ia mea tō tino le malo peo no whai atu pea, whai atu pea, whai atu pea. Ai o manatu e watu le whatau o mta upu ne ntanga luenga leo leo. Whai e lau tō whai unga whai tu la whono. O nei vole vaveo. Na mori mai fo ilunga nisi mei tupulanga tala vau. O fai pel tūlanga leo wha o rima mātanga. E fo isa watu fo i lau whionga sui komsina. Whaftai na o maua. Fai fo i ail tūlanga. E ta tau na fai tangata whapene. Langa o Musa e sael mea leo le ma fau fau ma whatupu vivesi. Whatupu manua. Ma whatupu ai tūlanga leanga o le tau fo atu nei. Tupulanga le ma fau fau feo ai whapene peini manu. Se vai ane le whafonga mai Samoa. E whanea wanoe te talo atuai le pule mamalu a li in whai pule. Nu umafia anga pe la wana tata longo ma se whau. O le malu o le tatu watu nu upen tau whai atu. O le ia ao li in whai pule o le tatu atu nu. E wa ngala na le fono le Palemene o le whai whafonga mai le atu nu atoa. Ia o le tata longo le na le tatu malo o le tatu ngaluenga whai whatasi. A atu ngalunga lau o fionga i le rifai pule. Ia watu ia te au kopi o tusi umana. Ne ipisi tele wha urulunga o mtanga luenga. Ea veo te whamanatu. Ia iau patu patu. Mau moli. Ea mau awala ma me umana. Wai atu o walofa atu ilo utangi tala tala. E pe ia ese se whainga malo. E iai ese mele tatou te iai. Ia watu tusi ia te au. Langa vai si sira fo i lau fionga li rifai pule. E leo malo lofe so la i o li ipisi. Ia tō te sirifia. Loso whai tū la, e au whai ngā luenga, a le metanga luenga o elitisi. Ele mā lolo. Ia, ele mā lolo fo le LTA. No whai atu ana nafi. Le ngalu le noso. O le ileva ai nei tū la, a lauta watu lau o ese. Wabe ese maa ma mea umala sai lungo le wala. Ele mā lolo fo i le ngā luenga al tātou. Tanga luenga o awala te tele al tātou malo. Ia tau fua mana onga umolo watu il motele nei au lau tua lalo na watu uma kopia o watu ngalunga na e tatal no aita ua wha roto i whale ia lo sosua ni atu lea manuia le fono Malo whaftai lo whiunga le teitai on malo lo whiunga le ripan mia ia tūlai mai whasara le angatasi wha wau saunoanga ia whaftai tele mo le wha wau wina o le launga nei tu malo whaftai fo i teitai on malo ia ona o le sa le sa noanga e fai alofa foi le anga o le upumon e le o malo lo i la to lo taita ia mtanga duenga e fai foi o le tangi atu le tu malo ia o la to nga duenga le o lo fianga i malato a o le winga o samato fa matalang ia o le tata tuli ia wifi mai le si upue e lo ngale tuli o le tata ia e tupu foi le fatu atua o le taulongolongo le ala lea ia whaftai tele ile, moe mana tu natu o le pa ia mtanga adua ngai whaftai tele la wafionga le taita. Ia o lea o le ato e langa umamai kopi o tusi. Ia ono o watu lo lea tu watu ile ao la wafionga. Ia wau te langona o ia o le avave e ona fo ia le whafita auli. E toe whaopopo atu sa mato ta talo e peo na ta ua e le fionga ile sui whaipule o whaasale le anga numera lua ile aso ane nafi. Ona iaina i awala ia peo le awala le itu o le LTA. O le fo matamata atu le polokalame le ua uma ona whaatino le launching i le aso ngafua. O lea o le a whaatino le taulanga tele i sale le longa. O le ala fo ila leo lo upitia o le finangalo o le afionga i le sui whaipule. Ona iai le awala le itu o le LTA wato a tele fo ia na ia inga o si o mato nu ono fo ia. Ai ato nu o se awala fo ile so soani ai. Awa te langona a uma nei le taulanga le i sale le longa. O le amatua pisi ale wala ona maua lo leo le alfanga lea o lo ma na ia si wala lea pe atu sai mafinangalo lo fionga le li pule ma le paia o matanga luenga le LTA ia e toe faata ne si wala lea ma toe faale leia ia o le talusanga e pe ona tu inatu le fionga le ministao puna o fa na tu ramal si manga ona sa atonu ele o po mala e sa o
tautalangia fo ila ulaunga taluai ia le tūlanga ua iai ia le taulanga i sale lolonga le upumoni lai whaafonga mai la tō olo nofo ia to tonu le taulanga mai la tō olo whai pisinisi ua whai mawhatafunga tonu le taulanga i tu atu au wala ia le e whelava sai solo le malo i tonu mai maupena maua se avano le tatou malanga le sa tatou malanga i sa vai se ia sia i nei au wala o le upumoni ua whai mawhatafunga o le upumoni lava lea. O le awala le tasi le malo le ta amilo i tono whanua le uilunga le sami. Pau leo le awala o la ua whai e le fufuanga le nuu. Ia e whai foi ma whatai muanga le anga o le na sau noa le fionga le Palemia. O le vava ainga o a seta le malo o le tatou mea whai whatasi. O lea ua iai le finangalo si o matou nu. La ua tapuni le matou nu e uina matou lo e leo ni matu whanua le malo. A ua matou whai le awala le lei. E sefe mai langa o tai i le sami. Sa whai ma wala e whaota ota ia ia lau whai pisinisi mai la tō e tatia i la pisi i lei tū. Lea lau a poloka nei le a wala le i lunga le sami i le filifili. E le e mawhai o na tō e uia nisi. O le mea la le ua tu. O le ua whatafunga lo i to tonu o le taulanga. I mea o lea e auto o vaa atu ia i le mamalu o le atunu. O le a wala le oso me tau mai i tanu pasko. Ia a tō sila ia i wa pei lava o ta whai ngata mwai ata. Le ala le tau sanga tuai la ua fionga le minista, ma le pa ia o le matanga duenga, ia se isila ane, po le a se whainga peifo e nau talo atu tai mua. Ma nei ale matou whainga la e whain whataita inga. Whain nei pou paipa i luma o au wala e a nga i eitu tonu. Ia o na loka lo le filifili e ma whai fo i o na whainga luenga il matou nuu pe ava pe le inisi o le matanga luenga. E o atu e leo a tu tongi. Ia a wao mea o le upumoni. Ia o mea tō tino le tātou malo. Ia tātou te pui mali o li o iai. Ia o mai leo se whamatalanga i laua fionga i le minstau i le ele. Ia e tate lo tele lava le anga o tātou uma o savai. Whaororo ma au matutu watu i lau finangalo. Ia pea lau finangalo ai le maua sina isi tau i whao popo mo ele o le nei nu atu i nātu mo le malo. O le upumoni ele la i titi. Na ngata lava le tau i o le ele nei le whamiliona na au watu po wa luas fulmon tupu tau sanga taluai. Ia e o mai le taimile nei. O le alava sa iai fo i lātou sa sau no mai vai mai ia ta oto mai. Ia le alava e ta oto ai lava whaapea. Ia o la mātou ta talo. Ia pele o nei pai a inga e alofangia e au sina. Ia o la mātou ta talo. Ia pele o nei pai a inga e alofangia e au sina. Lima miliona Amerika lea o le a whaatino el tātou taulanga i sale longa. Ia momoli le anganga whaafitai tele ili whaatou whala inga ila wafionga le li Palemia marka peneta. Ia waile ngata e manuia ai ia sale lolonga o loo tū el taulanga. Ia o le manuia fo i molo tātou mo tele i sala whai. Pei lava o na pepese ma lau vivilu ai nisi. Ia o le ale me le lei upolu. Ia au te talitonu e le lei fo i mosi o matou motu i sala whai. O na alualu leo se tala fo i mai. E le mawhai o na tu ina i lalo le anganga whaftai tele la wafionga te taifono ma i lato uma o komite o tape nanga o tato tuto atas na se ima vai atu nei le upumoni ia wato e fo ia mātou sa vai yaso ia ta pena lava le ato lava sau a uma le vai yaso fato ato e fo i sa la fai le matango fio tape nanga tuto atasi maona polo kalame uma ia o le mātou te talo i le atua ia sanga fatu mawina i pele lei ma le matango fie ia o le tapena ina o tatou tuto atasi e maise o por kalame fai al tatou malo e avatu ai foi ma le fatu e senga ma le fa maua la longa
o te langona o le toa tele o i lātou o lo i tonu o le nei man. Sa tapua ia le vae tasi mai sa la fai le tolo tolo o tamauli. Ia ui lava ua le tau le wha moe moe. Ia o manono le anga lae soi soi le fionga le fonga fitalai. Le ia tau a le sa le lolonga o le tupuanga o le nei nu o le manono. O lona winga o manono ma sa le lolonga o le ainga, o le uso tu ofe. E le se uso tau fea ngai. Ia ea o tou nei, ea mātou tai au, whaftaitele lau o fionga le li Palemene, le asinga o le auvaa, ia mai lato uma sa anga le lei, ia mātou wha maluru atu, māsuasu atu vai malu i puenga, ia peifon saunoa le suia vai maunga tonu, ia ea o tou nei, ea mātou foi tai au, ia o le lei foi o le whai maftu nai, ia langona i foi fia nei tangata o mai lango mtapu, ia wha moe ngati tele wha penei, ia o la mātou tala e whaai ua tuai alo whangia e le atua. Maua pēa le tō wha mamao, le tō wha manusina i lau a fionga le fonga le fono, ia e wha foe ai le Fonotaga ma le fono usu o le tātou mālo. Alo whangia foi tō e utai o le maota, maua pēa lau tō soifua lau le lei, ia wale lau li liwina, ia o le tō wha ma le whautanga wani vovonga o ai, ia wale tapua inga Samoa o tapua i mai o tō whaiva, ia a wase manuia o le tātou watunu. Manuia le fono uso Samoa nei aso, ma le anganga whalo alo, whaafitai. Alo, malo sau noa lau fionga le minsta langolango o mtanga luenga wa onga maanga nu. Ia o le sui fo i mai le whasale le anga nu me le tasi. Malo whaafitai mo lo finangalo whaalia, ia o lo tāpua i mai le pa ia o le tū malo. Yo lato finangalo whaalia, ia e tawala mai lau fionga le minsta langolango o mtanga luenga wa onga maanga nu. Malo mo vaenga uma malo ta pena. E manato leo wa tātou la lata le tātou malo longa masani o le tai au. Ai taluai e iei moenga ai le Italia le malu tai au. Ai tātou tele i malo mo le malo longa le tai au. Toi wha manatu atu le tātou puenga ata. Lo maota le maota le nei. A wale pai inga sefunu malevalu leo wa tātou o mai ai. Wa tā pena lo mato le maota i whafo mo le wha moe. Ai le i anga i atu le maru tai au nei. Ta latu o toa au la lo mortari ngā sua pe a mai alfa moe. Ma le wha alo tele lava. O te whatatia ese nei tau manga le fono au fai tu la fono o lana malo longa masani o le tai au. O e bo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au me foundation o fanga fo la fa mo tu yai o lo yai le loli la le jopo le bisi mo fa yona haya e fiso so di yang joy ele ngato le sefe ma yai o me fale ma u tama i le tibo a o le vela male asa fo yo le la o lo yai fo i le lifi mo le lifi na u tama me fale mo mafa fa so tai le numera fitu di valu o o le email gory@fmradio.ws fa faingo fia ya joy ma sefe ya me fale
tio le tu e pe le wa jo se fulu lua minute le to na ta le o le tu la se fulu ma le tasi al da wa halo atu le Palemene ya su fe pula le monta ya wa fu na malo no masani on to fa wa le o le tatu fono le Palemene ya se ya o tu fu ste mi o le aboli ama te foi tele fiva manga luenga le tatu tu no ama se foi le tapu inga o le mea moni tele ni so la to le ua malolo nga luenga ya ai tapu ai e fiva ya o se tatu tu no o le siva nga o le I fa wa tatu fa fi fianga o le tai ao fa manatu an tatu tu no I lunga o penga te fa langi o le fo I tu sao ya fa sa longa le tu e pi ma le TV ba I lunga o le tatou Facebook le lava e mo le mawina ma le nganga fa no tele ya la fonga fo I o upu ya o lo o fa pena on fela fo ai ma folinga mai o tu tala lo ai le ngana ya ele nisi le mamalu o le tatou tino ya ele tau tuina tu se upu ya wa ole ua si le fia ya le tatou va fa te fanta ma le fa alo e tatou te me ai ya na se tu lalo ya tau tu na le tanga ngana tatou tapu ia favor le tatou malo o ta ia o le tatou tino ya le tatou tapu inga ya o le amanu ia favor o le tatou malo le tatou tino ya mai se lava ya o le taimi o lo fanga solo fono a le tatou Palemene o le foi lai fai lo antuai ya o le lava e mate tu o le tatou au fai ngā luenga I le tūlanga o au tau le fonga ya o lo iai ona ta iala ya fai la fo e te leu sta ia ya fai alo o e lava loto ya I upu e te e iai le tala fo le masani ona o whalong Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such
touch someone with tears of joy, touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun.
O e mo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au me foundation o fanga fo le fa mo tu ia o lo ia le loli la le jopo le bisi mo fa yona haya e fiso so di yang joy ele ngato le sefe ma ia yo me fale ma u tama i le tibo a o le vela male asa fo yo le la o lo ia fo i le lifi mo le lifi na u tama me fale mo mafa fa so tai le numera fitu di valu o valu o le email gory@fmradio.ws fa fa ngofia ia joy ma sefe ia me fale Cara parte de foi uma malos tratou tudo tratou para se tratou para de fora para se tratou para de passport então se lá tu vai ia de para e já apa se lá tu vai chama Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i le vai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. Wasn't really thinking, wasn't looking, wasn't searching for an answer. In the moonlight, when I saw your face, saw you looking at me, saw you peeking out from under moonbeams, through the palm trees, swaying in the breeze. I know I'm feeling so much more than ever before, and so
Hey!
O te whasisila atu atoe a matelene te manga le whono hao whaitu la whono. O te tāpala o whionga il Palemene mo le lafo. Tulai le ava ma le whalor tele tauai lau whionga i le whongfitalai. Mo le atu le nganga whaftai, ma le nganga whamalo i le taurumanga wha le tātou Fonotaga o lewa tātou taunu i le tula lata i o le nei fo ia so fono whamalo atu le lava papale ia ma le ono sai le fono usu o Samoa. Whamalo atu po ia i lato umo tātou mafuta. Maululunga mtanga luenga le maloa e meise e Samoa o poto ma le whaafonga mai o le tātou tunu. I le nganga lava lau whionga le whongfitalai o le fia tulturi a pū o le tātou ngā luenga. Ua manatuai ia e whao ngā tatau o tātou teimi avanoa i le fiafi ana nei. Ua manatuai whātū le lafo i nei whatati ese tu lafo na tu mautor sulua pupuitasi.
Ina ia vanoa ai le whaongaina o le fiafia na nei. Le whaonga ai le tātou tūla o le fiafi mai le lima i le fiafi se ia pa ia le tūla iwa i le pō ana nei. E whaua wai e tātou taurumanga. Ia pēr malo lor tātou whono nei le. E whaua wai e tātou taurumanga. Ia pēr malo lor tātou whono nei le. Palo alo. Wa fo ise vango su kumalo fasale anga lima. E wa kala le kupe le wa li poi le maukangi. Fa kai fo I. Wa uma kai su o mo fo singa fasili nga malos. Pa ia kupu mai e le maukangi. Ya wa fa wa wingor ka ko kongkanga. Fa kai fo I le ngai kai au mangingo. Marikaya ko ai le lofa male anga lei o loka ko ka pausili le lang. E whafkai la wa fionga, fonga whakalai. Le wa umaunga e sufi le langi masisi le aku mua. Wa e ka kalafo I le whai koko o le whare kalakala ngai fonga. Ma koko le ka mu ke vau. A wa lo ka ko waka pui, ma lo ka ko ka pausili le langi. Ia vi ia le akua e ul malo sungalawa. Whafkai fo I lau o fionga o le fo I o mae au nga e whataka whaewa le lau kifa I le moanga sau. Ma e kai le kuru vau. E wapa ia ma mamalu o malu kawe. Mamalu whaepa I le mauka ngei. Whafkai lau o fionga I le kou whafa mangusinga. Le kou whamangingo ma le kou whakokoa. O moli mai le whamalo, ma le whawhakai e ko I ingo si o mako I kumalo I lau fionga. Ma li ele loko I lau whakaukainga o le ngofua o Samoa. O le lako ukala ele o se upu e avangi ai. Se le angar ko whae fili le au. Le fili fo I le po. Ioe, ele iso onga fili o ele kua I asu whapingi. O le whamangianga le a inga sakuala. Manguia kele lau kiu ke mau whaiva. Ia lele malie lau kia. A vea fo ilo leo whakau waa. Whai mawhonga kau mori o seo kumalo. E mo mori a kuai le whamalo ma le whawhakai lau o fionga I le panemia. I se ko whau wae. O koe whawhangu mai ai le whailunga ingo le kuko kasi o seo kākoua kungu Samoa. E pei o aso o mawai. Le aku ngu e pele I le loko ma le mawhau whau. Kalo whai. Ua kalanga I uko le upenga ngai kai whangua. Ua kangi u le loko ma le anganga. Ua kau wau la vai ngalo le ngasu ngasa. Nga malingi ai le koko masaa ngai o kākou kua a walang mau kia saa. Whafkai mo le wala ulia. O mai moa Samoa ma le lalangi a koa o sa le ainga sa kuala. Whafkai lau pule lea. Ai ala falafa lava kunga, lau o fionga. Ele oe seisi o oe re kama sa kuala foi. Ia alo i o whaiva mangia. O mamanga,
O upo le akungu e whai le sami e le pupore se kaukai wa lava runga sila fia i le vasa. Ioi. A le wa e sangisangi le fua nga le lepa i le kai. Ai pore a fo i le fufaki o nganu. Ma sou le anga le vasa. E lolo lava i le angi o le makanga. Te kele fo i pesenga. Ai makua i le o. Hai mai le launga le aki e kupo. Samoa. Kako kai luma. E ua ia kako ke kai au kafa makua. Nau le ngai kai au ke mangaku. Ua paenga lau le rei le kai au ma le aso ngai whakumaki. Kofu wange le sasanga ma kofu filinga le sauwhainga. Na e mangui foi mala usi le whalong. Ai se i whai lava singa ukala e kusai malokula. O pa ia sa ma whai ngao le ngei aso. O pa ia whare ka whakoru. O pa ia fo i o Samoa. E le koe whafuru inga le pasinga o le ngaka i whale. Pe koe whala ia le maa Sofia. Awa o pa ia le popo pa fo ia le solo. Pa ia mai lava le vavau e o le whaavavau. Hai lava se poko po se vavi. Po se aka mai fo ia, whaionga ia koe suia. Ia, si o i kumalo e pele e loko ma le anganga. Ke mga kufo i o la kau kufo i le fiso mo ngā lau i o pa ia sa mwhai ngā sa kuala. Liri kau wha ilo inga. Awa e ka uro sa kuala. Pau lava le o le ainga Samoa ngā masa e sa e le langi. O le ainga wha langi langi. Ia o le ainga fo i makua i koufinga. I kula koa ma le au fue loloa. Ka pa au ma ainga. Whare kua ma kausi ma sao au ma le malosi o le kako kumalo. Ia, tapo i maia. Whai se kako sao. Ia wafo i kala le kupe leo forosia i mamea. Ia, whawhenga inga kaulangi e sa kuara ma sa murianga. Whamalor, whawhakai. Whawhakai kakalo, mangongo mangu. Ia, wase, manguior kako i kumalo. Ia, e meise fo i kou lupe whalele. Lau whionga le whongwhakalai. Ia, e reo inga ka upu fōng ka upu si o i kumalo e fia whaleo. Ka upu lava ua. Koe whangwhangu ia. Koe whamangaku ka upu uma. Uma un forasia le lau lau a whongo i kausanga le kupe uma vai. Ia upu lava e masangi. Upu lava le whakokua i le kaulongolongo. Ma e maua fo i manguia mea le lei. Ia pe awhai ka koke on saima kapkapuat. Whawhakai lava e la ngonga le nganga whiwhia i ngā wau whaangolongo aku. Kau kalangia e rea whionga le Palemene si o mātou i kumalo i whawelawe ngā kupu. Kau kia re whawhaki o ngaru. Ia. A wawa le se kali ngaru. Kele ngā malepe i le makau kia o le si i o le kai. Nai o ke whawhakai le akua e kupu le whawelawe. Ia o umaunga o la unga i le kala le kupe umawai aku. Mai whapea lava. Me kukupu i ma whaare lava i kongo i kumalo. E mua lava whapea ka ngaka. O wheo i le whaipule. Ngai anga i loa le meu kupu. Ai o whaifo i sanga karusanga i le mano. Ai whaakai. O leo o sila i airi kai i o le mano. Ia ka kou i kumalo. Agora popole. O leo whaalongolongo mai le a whionga le mingiskai. E onga ka whaioi. A kongo ele koe mau ai whailor ka kou karingaru. Tau whionga whongwhakalai e. Ka o laku le mingiskai o ngaruenga kikele. Ia pora o whionga fo i kai le malo. Whawkai kele mo le. Ngaruenga makango fie o lo whai. Pea i loo leo whakauwa e whai mawhonga ka mole mole le kumalo. Mori aku whamalo man whawhakai lau o whionga. Whamalo le whai o le whaiwa.
o ia ngai masinga whamai an ngā luenga. Mōlia koe fo i whaakai mka ngā luenga ma ngā luenga. Mare ngā luenga. Ia e meise fo i kampangi o loo. Whaakingo inga ngā luenga. Ke leo kai mika ke kakalo i lea kua. E ke ua koe pā mai le vai. Mai mau ai kau ki ngā. Ia au ke kakalo aku lava i lau whionga kai kai o le malo. Ia. Pere mawhai a ngā maka koe fo i loa Malaysia au wara si mala i uka. Nga o whangu kulava me whamanga kuaku i lau whionga le minska na luenga kele. Lea nga wo vai ai. I le koe sefele au wara si maa. O lo polenga. I ke iwa koe kupu mai se isi lolong. Ia on whale anga inga i leo le awala mamokusia. Are awala lea. E le ngau si o kumalo e a fiai. E a fiai fo i le i kuokangi. Ia whapengu u kalak. Au whionga whong whakalai o le maoka e kaulaku ni minska o ngā luenga kele. Ngā koe whamanga kulava o awala ngā lue o si o i kumalo. Ke mangaku paua leo le i kumalo i si o ngu o langu. I le i lopre ame ua misi ai le fufuanga le malo. I le aime se awala ua whaia. Au ki whafkai fo i proke ki milionga. Maua mai ai se mako kupe se lau a whelenga. Whaka kua ile pe a marikor se lau mika. Ngaka mai le meolo i ai whale a onga male loko. Ia o leo kau makango fia o le nganga male whaloalo. Ia ka ki aku i au kafa o lau whionga. O reise o mka upu lau whionga i whongkalai. O le vaile kua o iai lango maasanga. Sila iai o aso la sa vai ki le vai. Ia o aso ngi. Ia ua vākele. A o ngā pāle vai ia e lo longa uma. O le pōlenga o. Ai ainga o si o ngu e laka i fo iai. Ia e mei se fo inge i ke ua. A fia i se ola ma se soifua i lumanga. Nau whionga whongkalai e mori aku le whaakai i rea whionga le minskau ka longa. Manga ngu. Malanga minska lango lango. Kusai fo i male asi singa. Nga si ai malai ka aro si o ngu o lango. Whamalulu aku lau whionga le minska malu soa kau ngu aku le asi singa. Ia, ware on kasi fo i fukia male umele i whiau mga luenga. Ia, ai lo kapua mai, kapua i mai si o i kumalo, si o ngu o lango. Ia, kongo i se kaimi, nga maua leo se lengi e pe un karusanga inga. Ia, ua le whale leo le malaika aro si o ngu. Kele lava maka upu, ma mea fia whale leo kongo si o kumalo. Ia, e maa ngai a lava le wha mua me kaunga whai. Koe oso fo i le la. A o le whangu mara kaulongolongo. Ia e maa kala mai e le whai kokoa, a wālong whaki o inga. Whai o kuai mas whamkalanga i lau whionga le kai o le malo. Ngau whionga le Palemene i mamori aku le whaakai o le ngeiku malo, le polo keki 2 milionga. Ko kelenga i along whanga o le ngeiku malo o whau. Ma e a o onga i ungeske o mkakasi ese, ia me se ho ia onga whawhai whiau. Onga lea vangoa, kongi ei o la koupili. O le wha mua fo inga le ngeiku malo. O a onga mwhakoanga. Ia ua o kako walo mwhangau. Ia o le lumanga i leo kako iku malo. E mai se fo li kele o ngisi o vaenga ua makang whakakia. Pei fo le masingi wa kau nguu, so soangi ngā lua inga o whangua. Ia ua whakoanga. Ia mangisi fo i waki ngā e ua are wha le leo si mako iku malo. Me le mole a koe whaakai lau whionga. Lau whionga whongwhakalai, ngai moku ngā awhanga e sosoangi aku. Wai i kala le kupe o whorosia. Le lau a whongo. Mo mole aku le whaakai e le ngei kumalo i le sui Palemene. Na ua whionga muni pola. Mare mkanga luenga. I le kala le kupe. Kalo whai. I le whaingo whiere ngā luenga. A leo ka oko I pangari ki o le kaupuanga. Wha malo le whai o le whaiwa.
O le kala lava ngai ko inga makua si o mako i kumalo. E lo se upu lava e vangi ai. Se le lale lei o le miniska o kupe. Ko e lale lei fo ime makango fie langa kala le kupe. Ia, mkua langolango inga lava e fasale anga lima. Kako kala whakakau au kua le kupe pe o kango inga. Ke mangaku a kau kongia le pua ngai anga ngoa. Kau au se mea lai e pe o le upu e whai ale isi ma kau kolo i kua. E whakakai lau au whionga le whongwhikalai mo lo o ngoa. E o le a fo isi ngai fuku. Whamangaro se upu o pā upapa i kuangaru. I sau whafonga e meise le pa ia o malo. O le kakalo. Inga ia maua pea le on sai. Ma le whapare pale. E meise le file e mua o le ali ia wāre whafo inga o le whonga uso Samoa. Whafkai fo i lau ka pua inga se o kumalo. E meise le au whengaruenga kukofi a le akua. Whafkai kakalo mai. Mauai se mangako ala o kou au au. E mo moli ai. Ka kou sao ia mangwao a wāre whonga uso Samoa. Ne liu le vai o singa whamungia kelele akua ka kou kai o le malo. Le awhionga le Palemene. Mungia fo i le sui Palemene le maave o le kapeneta. Le awhionga le sui whongwhikalai ma miniskana o langa. Mungia le akua le kai o le ikua ngai balonga au waa. Ia e ala kalanga a koai sui kai ku kokas. Ia whamungia kelele akua. Whamungia kelele akua i whaulunga o mkanga luenga le malo. Whaulunga o pisingis. Whamalo whai o le whaiwa. Ko ngā luenga i le whaingo fie. Au wāre kau kua inga o sio kako malo. Ia whamungia fo i kako malo mai whafo. Ia siri ang whamungianga. Ia Samoa ngei male lalolangi akua. Ia uola ia lofa male anga leo le kua soifua. Malo whaftai sao noa i lau o whionga le minsta langolango. Official Palemene mar kabineta mata watu no fo le tuli ala va pu ai esel a no le sao noang. Malo whaftai ta pena o fonga mawar maota. Ia mai se foi o lo itu malo tap ai mai. Ia mawhaafonga mai. Malo whaftai ta pena. Ia o lo ua wanoa per tatu maota mo se si foi sui e sao nua e tu sao tatu tala le tupi. Ia. Ile a mutal fong fitala ia watu fisi. Ala atu ale avanoa e. Ile toi mausa i stai me sau no ai. Tu sai o tatu tala au tu or tu penei lu ono fitu. O to wa fionga ia e mamari tatu ngā ruenga ma vaveri tatu ngā ruenga. Ia, fo ngei e suyo e se mea wa mai ona e sa noa e mta watu le we to tu lai me se me fina ngalo e suyo va fonti yo e lo fiona le fo talai ma ko tava male o fa ku la ngarwenga ya pu fa ku fo ile ka ko mo ko ya mo fo ma ko mo fa lua ya le fa inga le ma nga fa lalo o talo fa ia e mo le vano fa lua i fa tongo meta i tasi o tato mal fa lalo la foto ale o le fato a se funu ma le lua sui o mota o sa no le tato tala le tu pelona wing te le pasene o ilato le sa no le ala le o pipi ato no fo ia e mo le taimi ele to mo so wa vano nei e fisilingia i meta i tasi ai te le sa no wa no tia fo la mo lo wa vano o le ala leo le tau le mau atu no fo ne e fa fisilingia i mea te itasi so wawano ai te le isa uno le tatu tala autu o tupi ia luna winga i le mwhainti tala atu ia no atanga tu la fontu mau ia te oe le ala leo le pa i atu no fo mau alo teimi le nei teimi Lou whionga fufutalai ia o le mata watu o tu lai mai ia
le fionga i le minsta lango ia o ngā ruenga tele le tātou malo. Ia a o le sui foi mai a la tau e sifo. Sauno ia ua wanoa le mau tai tu saur saunoanga. Paftai lau fionga i le whauwhetalai mo le wanoa. Manatu e tō muli so mātou wanoa no mātou o komite o tupi. Keitai. Ia. O no le ua tau tuli so tātou taimi. Ia malia e whenua il whinangalo. Ia le la a matatu ia mātou komite o tupi o no le no fua il tātou mota. Saunoa. Mawalo a wanoa. Ua lilingo le whonga kia. Ua pau foi kua au mfo maru. E wā ua kau whaisungu i au le lang. E au te mua i teia le vai a whei mau ka pāku li el ka. Mau whapoi whaila mea. E wā ua pa ia el maukai kia whau. O le maukai li po ia il tō wha. E wā se manuia o Samoa. Ua whai foi i te longo le lupel tui manu a sa lele. Lele ua tu i le tlima, tu i le tula. Tali sua i nei lei al na whanua. Ai tali a solo le tamalo whaneta. Al vi inga mal whaftai i le tua. O le ona le malosi o manawa. O le pule au au i le langi. A toa mal nei le langi. E ua ua furi whao le wao mala. Ai la langa le wao manu. Tātou whailoa i fo i maunga o au ai leo maunga liu lau mea. I le soifua mātafi ma le soifua lau le lei. Ono le alofa wha wau o le tāpau sidi le langi. Vi ele li. O la alfai salamo lo ua ngā ngai wha manu atu i ai o. O mea uma fo i o i tonu i atia. Wha manu i lona suafa pa ia. Wha talofa i lau a fionga i leo mamalu le tātou malo ma lau masiofu. Sui o le fono sui tofia ma o tau whalitua. Ai au au na tofia le tua. O loo whawhale le malu mu whawhale turuia. O loo whapunga whaulia. I so se nuu ma so se fioanga. O loo whanono manu ma turi vai le au ma le pō. Ina se ia ae ma le manuia le whato whala inga. Au whea ngai il Palemene o Samoa ma na upwhai. Lau a fionga le whonga whetalai. O te whatalo whatu i lau a fionga. Ai mai sure sui whonga whetalai. E fio lau a fionga il Palemia le tātou malo. Lau a fionga le tai fid filia. O lau a fionga i la auli al mani atoa. Po lata i vau forces mi. Fio lau a fionga le sui Palemia. Lau a fionga buripola ana rosa. Le e papa au ato a fionga i minsta. Ai mai se o le mamalu o minsta langulangu. Da fifio mai o ulu o matanga luenga. Mai se o ofisa mamalu. Mai se fo i o le mamalu ma le paia o Samoa. Ua mawhai o na au whanga poto i le Yesu. E moli mawina le lauli li wina o le tuala le tupe. O lo ta oto i luma mea nei. Lau o fionga il whailau tusi el fono. Malo malu le ofisa el fono. Fatalo fatu. O te fatalo fatu fo I nai o tātou ta māma, nai o tātou tina. O lo tapu ai mai, mai, maota malawa. A mai se le paia o tupu mai. Paia o ainga matama o tama mainga. Leo songa atu mua mapule I to au maala tau. O lo lātou tapu ai mai, maota malawa. O lo aula al murila, ma pōl whala. Ina ia e mal manuia le whato whala inga lan Palemene le Yesu. Whatalo whatu I so se Samoa I atu numa mau, maua mai le nei fono. Le ngata upena whailangi. Ia o so se ala leo lava. Mai se foi o wō ma inga.
whaaftai le talo mai. Lawa whionga le whong whetalai. O te whiawhea ne lava I seo I tū malo pele o ala tau e sifu. I le talo mai o sunga I au na tutofia le atua. Mai seo lātou whaltua. O lo no ni manuia. Ma whaaturi vai ngaui I aso I le ao ma le po. Ina se ia manuia tupulanga lalo vaoa o seo tū malo e mese o Samoa atoa. Patalofa I seo tū malo pele. Mai lava I whatoa toa se ia pa ia si o savi. I le whio lau o whionga le usoli I mana lātou tama. Lau whetelainga moe mausu ma lau fua iala. Ai ala lua saso lua o tatiti matoa I au whai o tama na ingoa. Le pa io le ainga Samoa le oi o le ainga malosi I Samoa. Pa peta pa au ma inga. Mal fale upolu o tau finga. Ai ale, a whio, tapa au un whalpea. A whio lau o whionga se iuli o le alo le mani atonga. Sula sunga te tuavele, sunga le lala tua tala. A whio mai lau whitelenga forsa o le fonga o papa, o le urua I fonga o papa. Malu mai le ala taua. O pa ia mama malu o seo tu malo. O leo te titi ai. Ma o tiu ai. I le Mount Fono o Samoa. Whaiwhtai lau tapu inga. Seo tu malo pele. Ia se whailoa ni motu ngā awha le usu ngā fono ni Yesu. O le tasi nei tu malo e. Tele ai tu lisi e fia mai moa iai. E le ngata o tu lisi e malanga mai atu no mao e taua o palalanga. E iai foi tu lisi o Samoa I atu no mamau. Ia ma tu lisi lava I nei. Ai sea. E le ngata I na lau le leo na lau whanu. E pa e sina lona hone one. E tele o na talatu. E tele o na mataanga. E tele foi o na tala I vai whanua. E ona sa noa sui o whalarupu. O I nei e tutupu mai ai le te leo, tala tuu le tatou malo. Le ala na e fia asia I pea, ma fia afe ai turis peita. E whale tonu lona awala. E o te whaftai lau o whionga I Palemene ma le kapeneta. Te le I tau mua alo. E o ia I le lau le anga o le awala e batu I nei afuuta e ta milo ane tau I whalarupu. Peita. Sa savali lava I lau o whionga ma le malu kapineta I nawa Yesu. Moli mawina, le tūlanga whale tono le awala. Ia ala taua, ia walata mali taimi e. Ia e te mapu ai. Tele I nā whaina pa o tā vale se o tūmalo se I tulau le mauta. Ia ono le lauleanga le awala. E awale pole ala taua. O loa I lunga le lenga le tato awala. Le wa I lunga le tenta. Whaftai lau whionga I le Palemene. Tasi neo mata upu sa au launga I le fono lena te ai lau launga whatau pou. O le whale aonga o sio kolisi o ala tau e sifo. E whaftai lau umana malele lau o whionga le taitai o le malo. O le a whai le whale aonga o ala tau e sifo. Pauolona. E le isai ni ina se whengainga. E maua mai se grant. E whatino ai le wha moe moe. Whaftai wala o whionga le minstau aonga. E le whaingo whiona tawhalau whinangalo. Sa tawhatu na ilam. Ia e whaftai o tawhalau whinangalo. Ona le uti o lau whaingalo. Whaftai tele. Tolo pulau lau whionga. Pea whai lau whale au. I le whai ungol nei tau sanga. Ai sea. E leo posi le fia. Whai sina ma mao le wā o whale lima. Ne iafu matufu. Maa sau. E tā le wha. Wa usua ina I whanau, whatali le pas. E usua I asau. Whatoa ato e fōi mai ata maitine, I rea fiafi. Ina o fōi atu malanga o pasi e salolonga. Ato no fōi, o le whale aonga ne. Ia, te iloa e aonga mai ai ma sui o whalalupo, ia ma papa, ia ma sātaua. O le ala na au tasi e matala noa, ina ia whaise kolisi. Au umon ta pena me au, lau whionga I le Palemene, lau whionga I
I le minister wa mai se o le ofisa wa o man ta pena me o sual malai fitu ekal te le malai fai e male malai fa va ma lo fai e ta longa si o tatu o tulu pe amana umbia ai tongi tupi Lau fionga le Fonotaga. Ia, le foi le fai me fai se malo nga ala tau si fo la tatu la no te tai malo. Moringa mengo lan tal sanga. Ai mor silfia. Le wala le tu futa foi so fale lupo. O mana pasi tenda sport. O ma foi na matulu mor kapeneta. O le la fai, ele lunga la lenga o le la fai. Awal mena leina manatul kapeneta e fia o ye. E fia lo tonu po le fo lingo a wala ia. Ina wa vatu le tenda sport ia tulanga lea. Ma e sa o fesiri leo lo vai esa vai. O lale umi e le ito e whaia a wala ia. O va malusu tau sanga. E wala tufta foe som fale lupo ma le wala siutu. Ma ina alma fu anga na fina ngalol ka peneta e o e whala u lor tato piri e si sa vai. Mo e vai. O tufu ta foe. O se tasi o nuu e matau tia tala tu o Samoa. La e ta tiai. I leo ngā tonu le mūl vai luanga mwhale lupo. Ma le ala fo le nana mato wo o la vai ai markape neta atoa. Tu tuai mas tilo i le mea ua te tau na whain I tūlanga tau tulisi. O le mea le ngata i le tā matufuta foe a ngā iloa ngai whale lupo. E mata utia fo linga na o le lunga nei o penga ta whai langi Samoa ia tunu I whafo. The natural conservation o Samoa nei na. O na foi lai fua linga na a mai il fautuanga le LTA. E ua sona lo te ina le tūlanga I mea lo iai mata anga whana tula. Ia tu mau pea mata whanga le leila iai le bao tufta foim whale alupu. Ai whaina o wala tā I le vao le meo la lala I tangata. Ai teu wha nā tula pea meo lo iai mata anga ina ia tu mau pea le lei. Pawal mea awana I o momo ia le lei whao neone ma whai ino atu tūlisi. E tau tino ili tūlanga whana tula mo tangata tūlisi. Sful minute o mātou tutu le meo lo iai le vai luanga o matangi. Le ala upolu masavai, le vai sua toto, le ana na moe ai le tama, le me fono ai tu lou lava. O ina o lo ta oto ai tala tu o Samoa. Talo fai. E ta te tau atuana o tonga vao le mela iei. Mai la fo mai fatu tuanga ala taua, o le wata pena le fa moe moe. O le vawa umana o tau tino e le sui o whale alupo. E talo fai. E le eise awala tā I lumo le tato nu talu na feola. It's never been. Le la fai. E fai ono le alo lofo le vanga fai le tu malo. Ono le vaa moe moe. Ina ia fai le ia awala le tato nu I whale alupo. Ai mai sefo. E se le tamawa inga pisinisi tau tu lisi la ia il te minni. Langa na fola mai no fo inga lusu tasi le I faia. Le la fai. Alfa moe moe na la o fionga le li instala ngolango. Wa uma fo ina maa siasi ma le a fionga le minista wa onga. Lua onga leu fama nuia ina. I le grant le fai ilo fa le onga le fai mautai le St. Paul. Sia onga lea na ave fa onga i el tato fal pui pui. O mana maa siasi o la wai lima o le fionga le minista wa onga. Le sailinga lo ia o le malilienga na fai fatasi el tato St. Paul moa onga I fonga. Ia malea onga lau fionga I le ala taua. Ai whaafitai umatu tau atu o mana ia le lafu le mu o le mutia ma le vau. To anga moa le tato malai. Ia mwha solo le la wha solo atu le ngaluenga ntanga luenga wa onga. Awal whati nonga o le tato wa onga mo le ala taua. Mal wha alo. Malo whaftai lau fionga le te tai o malo ia fia la ia le sui o ala tau e sifu tele mea la whai. Tula mai wha wau lau saunga. Whaftai lau fionga ia ma le sui o lo saunga o e se mea o
fia sao no le sui fa la se me fia fa sao po se me fia fa mamla manga i sui lo sao no ia lo fia fa malama ia male faftai ona lo ta ua lo itu malo le sau noanga le li Palemene ia ona Maria fenore sui o lo sao no a le of lo fa ula ve ona le sao no anga te o le malo le fa pula vai nga io le tali fa minsta a fai te fia fa ula ve te taulana e fa ula ve sui o lo sao no sui ala tau sifu fia ula ve la o ia sao no la o se me fia fa sao la fa ula ve pe fia fa mamla me fia fa mamla ia sao no mo se me fia fa mamla ta o le sui mamalu o tala tu o te o Samoa lo iai le i tufta foi ia mpala lupo me fi fa sa te la ititia tu lava tala tu lo ta o fala lupo le vola o ta o le fionga le Palemene le va le sai le o le va fala lupo tufta foi monia me vola na le la fia fa sa o tu fa fita ile ta o me na mato nu ele fa na be seina lo ye se time nei lo ta tia le se inga la titi le va fa nu ia le lo tonu po ta o toi i tufta foi po fala lupo ele yo o tu ia Palemene ta hua o le wa ala mai le sau noanga le i fai puli o neo la fai el mato o wala sawa o lo fionga li Palemene ele ia lava sa wala ta ai ono le tau preserving o le noni fai pela fa pela vai le fai la volta ai fai le onion e fai pe e fai ona awane e fai ngatai o te mine le anga te awala o so atu na ai o mai le sa no le talenga le perfecta mika na usa no le Palemene a ma tu atu e yo luma mania ona le upu fa fatai pe fa pela fa tonu wina le fa mo le awala ona eta o lo fa le tu malo a mata tia ona e lo fa ma tia o wato le tu malo pa ftai me la vanoro fianfo malo sa no ia pa ia lo tu le vai fiango le tai malo sai tu le vano ta fa petu mo il fa ftai ai fi fa sa ele fa sa o ele fa le lupo o le ala la fo mai lo fa tu tuang leota o lo fa na o lo fa nei a fai wa over male fa sul tau sanga le tau tua a e au penia mina i le malo a le fai le la fai ai sa na le fa ngalo a fi ai sona va o tau tua na te malo tu lo lava au la ngona na o i fo ya te ina o wasiasi fa to au alu le lo malanga fa Palemene ta lo fai alo fai tau tua fu toto lo tua ai le ia se o tan fai ia la tatia e la fai lo tempo ono fa lo alo walta tu malo io to te tu na ya malo fa ftai no fio te malo ya ala te we sifo ma fale alupo ia tatu o staulanga to anga talo le tu sa yo vai ngai ya tu lai mai ala te we sifo fa wa sa no anga e lo to ma vo lo time ia fa ftai no fio ngai de fongol mota ia le iso ma to lo to fai ai ule lava la fio ai la utalo ia lava mai pelo on sai ona i tele nai mana ongo si matu tu malo ia pala lupo e o te poli le amtanga le tatu fenga wo e umane wa i e o te atu ngalu o le lava u te longo pui li matu itu matata le fenga malo ina ia afe ane le finangalo ale wa e fa fonga mai ia le wa la fail ta wala ia stemi tata noa ia monisi me tu atu ai o le tu malo nei tasi nei tu malo ele ngata o tala tu ue tele o anga vai fanua ai mais o tua maota ma tua lawa le sa no foi su yo falalu o le moli pito isu mali tailo i moli e la umeni Australia ma Amerika a fa au tato malo e ta ofi moli ai fa sauna al moli le mau yo mato ele e fa tauri ai e mau in mato tupi lo fionga il Palemene ma le fainga malo ta ofi nei lo moli e o mai fa ai fa nga mai masa palai mai moli o mato tu malo ele muta ele uma e fua lava e fa la so o tau sanga uma ai o le tius le me
Ona o ele o sau tua lalo po sau talsanga I lau fionga al minsta fatoanga. Tasi nei o mea o loo soifua ma o lai ma tua Yesu matu malo o le ava. O mātou lea sapalaia le ava. So si foi. O faisina mawalunga le tau o le pia I le nei vaitai ma le alkohol. Peita o le ava Samoa lea. Mai o I la tau sifo. O lea watua Yesu tatou nai tangata lima vai o se tatou antunu. Whamole lau whionga minister. Anto maua mai ngai ma keti fo ngai foi alu ele ava Samoa. Ono le sa poloka. Ia wa se lau pasene lau whionga. Watu lau tolu palota mo lau whionga. Ia pea fai te tala mai le ava. O te fia faise leo ala tau sifo lau whionga le whangwhitalai. Ile tala le tupe. Whaftai tele. Whaftai lau whionga ile minister e ou tala le tupe. Lau whionga ile sui Palemene ile selu atu I au whaiva alo filima. Mai se o matanga luenga o tupe. Ia male tele o matanga luenga sa a putiputia ma whauwhauina nei tala le tupe. Ia o le tala le tupe nei. Se tala le tupe ese nei sa u mai moa, sa u matamata mai fafu. Ma u whalongolongo mai ei fafu. Ale o mai tono le Palemene. O se tala le tupe winga ese nei, lu olu ono, lu olu fitu, I le tātou vai tau. Lau whionga le whangwhatalai. Fia whamau nia sau tala. O nei mai lava I le whanau mai o le pepe tulou. Ia e tau lava I toi tangata. O le a whai wiwa nanga luenga I lalulangi nei. O lo maua na whamau nianga. E o I a inga o le au tu o le tala le tupe le te vai atui. O le whauinga inga le a inga. Le luma lava. Au tasi I le ngafa tau li maina o ati nae. Ma nei a fo il whauinga ina o le winga a inga. O lona winga. Ai o le mele a ua whaasa lafai. Ma whaasa fua I le tala le tupe. Ina ia o lava. E o lava I le tangata o lo iai mana o ngatu mau o le tino. O le tangata ua o lo tapua I mai maota malawa. Ia o lo o te I whamanianga. E o lava I a inga lima vai e lenga fatia o na whawina ni whale. Ia o lea o atu whamanianga. Sa iai le tausanga lentea. Tolu se lau mun tupu pe fast food lima. Le au whainga o a inga. Sa ma whai o na o atu iai le whamanianga. Au te whaftai. O lea o toi si I le titi. Lona winga. Wa umana nofo I le whale ato apa na apa. Au te lo le la whapi e toi mapiliki ma whamalama. Whaftai lau o whiongan minsta. Ia o lea whamui ta ua. Lau o whionga I le whongwhetalai. Ia e le tele na wani mana o ngā la taua. Ai a whailo au ala I tausanga nei. Te whai atu e whaupopoina ia tupe whai atu lisi. E paua lea o le tūmalo. O lo whatatali mai ai palalangi. E whio mai e mai moai pe a le leo na awala. A o le taimi whai a leo na awala. To e o voi leo na matawhanga. I le sina ma le pae o leo nione. Ai whia wha malu le sami ma le ngātai whale o ala tau e sifu. E te wha malu ai. I maua ne ngalo. Lai maua le tius sumalie ia ulau ele. Ma ulau whanua. Lau a whionga le whangwhitalai. Whaftai tele lau a wanoa. Ala tau e sifo ia whaftai lau tapu inga. Le ngai o uma malu maupa ia. O leo te tiu ai I mau ta whono sa mo. Whaftai lau pule lea. Whaftai I lau o whionga I le minista o le poloketi. Lau o whionga le whangwhitalai. Ia, o lo iei whau I la vea lau o whionga le minista langolango. Ia tula e mai sui o sa whatatas. La se me te whina o whawhasao pe fia whamarama. E talu ai ona o whalongolongo atu ma le totoa o le a whaewe ule la unga le sui mamalu ala tau e sifu. Ia sa o le mana o lava o te wha hui la vea o sa unua le sui mamalu. Ai e sinta mai mea la I titi a lea langa o le wha fungalo I tu malu. E ana sila fie le Palemene le maota e tasi ale a inga malus. Nei whapea ane o lo ono funofo a le sa unua e o whapea e fo si a inga malus. Ai fa mole ala tau e sifu e tasi ala inga malos. Whaftai loa molo wanoa. Ia, awa ia le mātou tungatangi o ele inga malos I sa whatu.
Ioi, ia o winga o launga o aso whapenei. Ia e tātou te mālosi uma o le pule whaasoifua le tua. Ia, o ia la tumatanga. Ia, turai mai ala taua sifo whai umai saunuanga. Whaftai lau whionga le whongwhatalai. Ia le pōna misa inisi o whawhawhine tulou ale. Na lafo i les whawhawhine le upu i les tulou ale whawhonganga Samoa malmot. Ese al molo, ia, ese al molo tua. Malosi patu ano, malosi patua. Ai, whaftai tele, ia. O te langolango inga le tala le tupe, whaftai tele. Lau whionga i le minista o le poloketi. Whaftai, matua au le lei whale a onga o se utu malo. Lai whafonga mai se matu utu malo. E lo titi ala tala talta i se lau awhena li pea o mai whale a onga o kesi. Ia, vai ane fo ia, ma toilet lai sa iai i le whale a ngai se tulou mo along whanau. E ta i ivas fulmon tupu afe, na whau ai le whale le tau etas. Tōlo pulo lau whionga, whaftai fo le whasoa lim lima le lei, ma le lufi ina o le tamau a inga o Samoa. Ua mo whai e una whatino nei mea, wa waso ia, sa tele aina la lafo i nuu ma fioanga. Ia, e iei le matai e au ngofie, e iei fo ile a inga e whatutunga tā. Al nei vai taimi. Ia, nā le au mai lava o le poloketi, tali atu ele minista e o le poloketi. Wha maonia, ia ona wha uau lea. Lau whionga le whonga talai, malpa ia o le maota. Lau whionga le teitai le tua ngai, mai le nai tua le maru. Ia, wha malulu atu. Mai se fōi o le pa ia ua saune. O le asenga ngana o le tau tamali i lau whafonga i launga ala taua. Ia, whale ia i whale o le atua. Le atua pulpul tele, ia wai mailo na nganga. Whaatonu folau nei aso. E mai se fōi o lo na nganga pa ia. Whaaho maala malama i o tātou wala. Malima taita i nai, whaiva ma tiute o Samoa. Manuia lau o whionga i whong whetalai. Manuia lau o whionga i taita i o le malo, ma le whainga malo. Manuia lau o whionga i le wha. Manuia lau tua lau whionga le toi utai al maota, lau whionga i taita i le tua ngai, ma le nai tua le malu. Mai se o sui malu tūto tas. Ia, ma le nganga whaalo alo. Whaftai mo le matua hono. Lo whaftai sau noa, lo whionga ni minsta langolango, whila ua inga, mātina e tele. Ia e manatu lo whaafonga mai ala taua sifo tu solo fina ngalo fōrasia. Lo whaftai ta pena whaafine tō anga watu pau o maru. Ia ai malo. Lea fau e whaamanuia i tu umala wale mota masui usfono. Ia lea fau whaamanuia atu le nofoa, lau nofoa inga i tonu le nei lima tau sanga. O lo maua peri taimi, le awa noe sisi su e fia sa noa tu sal tatu tala tupe. Lawa whionga le whongwhitalai. Ia, o lea ua o maua atu, o lea ua tūlai mai le minsta langolango mtanga luenga o whamsnonga mtulanga tau whamsnonga sa nganga tōru. Tūlai mai e sa unua tu sa vitala tupe. Whaftai atu i lawa whionga le whongwhitalai mo lo wawanoa. Sa whatua tua i se manatu ia, o le manatu atu fo i le la talanga atua. Ia e langona ia atono o lo ulalao le leile nei. Ia vatua i fo i se motu ngā afa fo i ale nei tū mālo. Tu sai fo i male tara whātau o le tātou tupe le tamau a inga o se o tātou atunu. Manatu o leo wa mai o na mua ispili le anga le leima le alofa o le atua nei tai au, man nei asu. Ar nei tū lae ia te au le nganga whaaloalo e tū lae i atuai. Whawhelo i atu ma whatalo whatu i lau wafionga le whonga whitalai o le mota. Whapea sui whonga whitalai. Whatalo whatu i lau wafionga le Palemene ma le sui Palemene. Minista lango. Whatalo whatu fo i lau wafionga i le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Ai mai se fo i o sui mamalu uma o le Palemene o Samoa. Whatalo whatu fo nei tai au e lau sunga le whailau tusi o le fono ma le sui whailau tusi. Tai ngange fo i whaululungo o mtanga ruenga uma o tātou malo nei tai au. Ai mai se fo i nisi o tamali tupu mae o le tātou atunu. Ma whai o na moli mawina nei aso fono o le tātou malo. Ele manatu ale a puni ala vapus whamtalanga. I pa ia masa o lo tātou malo ma lo tātou atunu.
E tawia i no whapai atu i seo tū malo sa nganga tōru. Seo walarwhanga wale i sā. Pai alawa lea wale fio ainga mta paau. Whale upolu o tō whinga. Le ngata i lea o seo a fio anga i lea wa. Pai o la lua whalangilangi tuala msala malo la maupu. Le whale sifulu ma le whale valu. Tangange fo i ainga mtulanga o ainga marisu. Ale mamalu o la to lua i mtua fitalai a te vanga vai whale maupu ya sāle murianga. Peitai ane o le tai au mre aso nei ofo alo fatu ma fatalo fatu. I le whaafonga tapu ai mai a le au malu o le tātou malo ma le masiofu. Sui o fono asu i tofia. Le ngata i lea o Samoa atoa. Le ngata i Samoa nei au atunu i mau. Malo le soifua, malo le langi mama. Tālofa lava. Peta iane nei tai au ma le whaalongolongo atu au whaasolo fo ia. Laungo nisi o sui malu o le Palemene nei tai au. Ua whaalongolongo atu ma le tutoa i le matango fia o saunoanga. Whaatupu manatu fo i mo le atina ina o le tātou mano. E mori la nganga whaftai la wafionga i le minister tupe, la wafionga i le sui palemia. Ai maisi o le matanga luenga. O komiti fo i taitai fono ma komiti malu o le tupe. Tusai ma le lau viluino o le tamao ainga o Samoa. Whalongolongo atu le nei tai au mai le aso ana nafi se iao o mai le aso le aso lua o ana nafi se iao o menei aso. E le ai ase sui mamalu e le tangi sai sona manaonga. Molona i tu malo. Talo fae la wafionga i le minister o tupi. Malo le toa, malo le fatoa toa, malo le lima le lei. E le tali tonunga o Samoa o le atunu e sa ili le tua. Au la fo i al fai salamu. E onge mea le ona ta noa malato fia ai. Ai le eise me le leia mati vai le sa ili ia iova. No manatu le nei tai aoi. E le tali tonunga i umare paia inga nei. E le mawhaina umare wha malia ino mana ongo i tu marota i tasi. Tangi sa i le wha sosoina o le tamao a ingo Samoa. Ao Samoa e le aini o na ati nae fo i lea nga osi. E maua ini a lato tupe fasili poni lato exporte a wina atu i fafu. Ina ia maua iso lato tamao a inga le lei e faso soa mo le malo maona tangata. Palongolongo atu nei tai au. E le tele fo i se pito la wafionga le minister tupe na imana ongo lo utu malo. A e taua ina faa o atu. La ngolai faa fonga mai lo utu malo sangang tot. O nei fo i mana o ngai le ni mana o ngai fo. A tonu e le taimi sa o tanoa tua i le taimi o sola. Le amatanga o le tātou Palemene. E nei pai ainga. Ma wha alau i loa tua i fo inisi o mana o ngolo i tu malo. O ale isa. Ia e le to e tau wha matalaina tu langa wa iai ale isa i au wala. O masalo leo wa maua o wha alongo le tala o tua iasi a singa ale. Mata ngā ruenga teli. E wha inisi o tu malo sa o wo iai. Ma e fo le mana i o lato wala ngā rui. E inisi tu malo e leo tu malo uma o wha le tonu au wala. E fo inisi o tu malo o lai le lei o lato au wala. O nisi o tu malo. O vai pe o le freeway le lei o lato au wala ngā rui. A le mea tupu. Ka ke le va aia se ka ngako ngei ku malo o makiki. Ai mola si la fia la wa fionga le fonga fitalai. O le mafua anga o nei au wala e ngā lue tātou titangi sai. O le ati inga e inga o le tamao a inga o le tātou watunu. Peita iani. O ale isa ma le au wa. E maa keki mai ale asonga fua e tau la sa. Wa kau au nga leo le lotu nisi o tangata le tautua inga o le tātou watunu. E ala ile au nanga le maa keti lea.
o le kiti, o le ula, o le sei, o le esi, e le aise me le whakauinga o kumaro mati, i le maketi. Ai pangalea, la wafionga le fonga fitalai. E langona le alofa ma le baba iatu tūlanga o awala o iei ale sa. Manatu fo ia le ngā malainga wo o iei le asia singa mitanga ruenga. Ia au i, o le kaukua ma ele ma ke kire awale tama o inga ma mana onga ia so lo tātou malo, ai maisi o lo tātou watunu. Le ngata i lea o suavai, te le voi teimi na whaasoa tuai, i le tūlanga wha le tonu o lo iei le suavai o ale isa. Peta iane o le au wa. E wha le lei au wala e o i to tonu o lo wafio anga le au wala leo le waresi, o lau masa, ma le au wala leo le ala wha lava ma le rotu. O au wala ngei, whai mele tala le mingiskai e tia, wo uofo sa lai le kele o lo kangako rongu. O ka vai aku ngei, o au wala umai e o i ko kongu e o au wala umai e o i kongu o lo wafio anga. E a inga umai ku ala umai rua le wala leo. O whai aku le mingiska me sili whaftai wa e o iei. Iei ke waka whai aku se kala ai kua ia whapere sa. Ale me sili wo o iei le whionga le minista. Mori mawinga fo. O lo iei ngi whare sa ki kele kongo a wala ia. Ai le ngata ilea. O a wala ia. O lo o kele whaita ma o a inga o lo tātou malo. O lo ati na e ai. E la wafionga le whongaftalai ma le malu al mauta. O la unu i le au waa e le toe ngā malaina e sila fia tūlanga wa iei le ngase fo ele o lo tūlai mai. O la unu e le toe mawhaina toe expand ele pe toe whaalau teli. Na paule mea lai tupo le expand o kangaka ai le kon whainga expand le lau eleli. Ai wau tala sanga atu i la wafionga le whongaftalai. E tatau ona toe bava ai nisi ele molo i tu mano. A tu sai ma le finangalo le taitai o le mano. Ono tu langa e whatatau le tātou poloketi. O le poloketi le tātou te fuafua iai. E le whai ai lungo le ea po le vangi mungi mo e whai lungo le lau ele. Ai wau kalo atu ma le anganga whaalo alo. Tau ai na whatati atu i nāla wa whionga le whongatalai. Taruai ona e pea ono whai atu le taimo o sola. O le tātou atunu e leo se atunu u tele. E leo se atunu u fo e tele sona tamao a inga e maua mai ai sona tupe whaasili e ati na e le tātou atunu. Ai awa ai atu le tūlanga mawa e olo iei Samoa le taimine. E maofa le loto i le anga le lei o le atua. Masalo le ivas furulua pasene o Samoa. Wana nofo umai fale le lei. Le lei o lato maota. O ta avale feo ai ai. Ata mamai whanau ia o aonga. Le ngata i leo tūlanga tau ta alonga. O Samoa o i tātou te iloai. Samoa se atunu sa ili malon tangata. O tātou vai ta alonga wo i New Zealand Australia e ngelangi matunu te tele o laulangi. Wa ai filo ai alo ma whanau o Samoa. O i nāo te tari tonu ai. Samoa ele tau whalangolango i whainga malo i se me olai. E ati na e ale a inga ia, ati na e ale tangata ia. Mo le manuia o ia malana whanau. Peita iane la. Wau mawhau leanga le lei ma le wha maoni o le atua i se o tātou atunu. Peo no whai atu o lal whai salamo e onge mea le ona ta anoa malatou fia ai a leise mea mativa i le sa ili ai opa. O toi mantua le whai salamo ia upo le whai salamo e. E whaas fulu whai upo e lima. Wha mai upo wha pene i al whai salamo e o vai. Ua tele lo walofa ma lo wanga le lei a te matu. O wa venga ma lo manatu mai. O te fia lau binatu. O te fia wha iloa ma tau tala iai. A e le ma whai tau di alapa. Peira se io se langona leo no tanoa tutulanga lea. So i fua mai tātou o se atunu e vai lona tamao ainga.
O se tala whaatusa o tātou wa ai ai lei, tūlanga wa iei tātou taulanga teimi nei, o le malai tia whau, o te lere swingo le wa ai. O le telefo i o tangata lai e au mau o le tātou atunu i whafu. O le lātou wa tala e toi fio mai Samoa. E toi fio mai Samoa. La e lau ke ilo e leise me mau ai Samoa, e le umar fio mai Samoa. Ai si a langa o le atunu e pele i ate i lātou. O le atunu e mita ai. O le mea lea. Taua ina soso atu nei tai au. Laua fionga le fonga fitalai ma le malu o le mauta. Peo no ufai atu. O le anganga whaftai lea i le fionga le ministao tupe ma le whaasoso ino le tamao ainga. O le mea alofa le atua e abatu le mafau fau le lei. E whaasoso ai le tamao ainga o le atua e ala i le whainga malo. O lo nuu e peo no ufai atu. Whaatupula ia le. Foi numera o lo nuu i malo i tumalo. Ai eisi mea leo te fia tano atua ila wa fionga le fongo talai a maisi o le taitai o le malo. Peo no fai lo atu. Ua whaatupu tele ina le tangata so i fua i tono nuu nei o le auwa. O stala whaatusa. O le fua le whakua umatu nei tuto atasi o le tātou malo. Ngā ore le teimi o le whaafia fianga o le afio anga tuala msala. Pa e loa loa le malai lea. Ai kasi ale ngu unga o mai. Mea voi lenga kau kawhi ofia kuei ale isa. O le ofi o le malai. Alo i tu malonga le ruangu. Mea lea la wafionga le fonga fitalai. O le isi lea mea nofa lea tua i tono o le uafio anga. O le whaakupula ia mo le kele o le kangaka. Se fulu mon kupu farsala iei. O lai ai filo ai kukongu malai ola mga fuanga. Le fionga le kai e pikupo le fionga ia Moses. Le ngongo manguai au wase mangui o Samoa maungkangaka. Mele la wa fionga le fonftalai o te fia pai atua tūlanga lea. Tau ai na tati atu. Le a whai le finangalo la wa fionga malmalo. O mga umia se kofi au le au waala tauia. Le ngata i lea. Au se tofi fo i mo le ala teli. Alango whai aku. O maui o te tala noa tua i e wha maungi ai. A whai e se laubi li paelo le la abaku ngei malai ola mga fuang. Longa winga e fola umar se laubi li paelo le se i o mai le ala kele se i uma mai. E sila ile wha soa inga o bil paelo i e wha e se lau. Ioi. O ngala o lea kākou ke kuli mo le amio tonu o le whainga o le poloketi. A whai o le amio tonu. Au mai le ala kele se ia o mai le au vae whaasore se lau bil paelo lea. O le kari o lea mea, e whainga o fie. E le ai. Mea lea ua tatalo atuaila ua whionga le whonga talai. Pe o ke le koe sau ilesi lima paia inga lea a whai o walua kofi o le mako i kumaru. O le ngal venga sili le ngo fia yai le ke kalo kuai la ofionga fonga kalai mal tai tai ol malo ka wainga ka kia ku fai er ko fa mal fa ukanga mal fa so ar ka ko malo pe no fa ya tu ya o skala fa ku so le si mau e fa mau ngi la fa mtalang la ofionga le ya fa malo wa te sui o lo sa no o lo tu lai mai tai tai malo sa no lo ofionga le ripan o mai tau pe ma le tutoa le ta ua o matau puia e langa mai il sui malu ilo nei tu malo ta ua tele a mata mai yala faala lava ta o oto nei faala lava yala isa tu lau lava e manu mai leo vaa manu mai sale moa manu i fale asiu manu i fasto au ale isa le ala faala lava le ta oto mai tua mai ola ia lau fionga le fonga fitalai o te ioe e te taun fai wha lei. O le tā ua ola ia wa umana wha tātia pau al meon te wha la fule mu. Taimi o wha la wha fusei a wala wha natura leu sao no i sui. Taun fai. O umana siasi ai le fionga atu e lupe le foi no wa siasi ai. O no le tā sanga nisi o le atu nu o lo no nofo no whanga o whanua le nupi wha. O le lopo feto si ele leina e pā lota i a ngai le au waa po o Samoa po i le wa fa mawina
Tulanga le o tula ia tuai. O le mele usau no e le sui le tofi mo le au wa. Ina nei tele vabe tele atu le tala le teimile nei. A o lo ilo le tatou tula fono whainga palota. E ta o tonu a ia le mele sau no e le sui. O whainga u mawai atu. Wa mai ai tuala masala tu i tonu o sanganga. Ma whaingoa ai tu malo o sanganga. O le whanau nau ta inga o le tatou whainga ma lo le nei. To e wha fo i tu ma lo i meno mai whalenga nu. Lewa i eilo to tofi, o lewa i le tofi wha pitoa mo le au wa al teimini nei. A wale to e la tele la, o sanganga. A tono e le teimi la o fionga le li fai pule. Whelo a e le tatou i tu ma lo, ma le ma lo. E to e whe siri il tatou i tu ma lo, po whea tonu a eilo to fina ngalo. Pe tau pe o to o sanganga. Pe tau te toe fo i le ngua nganga e maunga numera tasi. Le meolo i ailo to fasino manga i le mea sa tatou. Tu lau lava le toe tau lana na alana tatou wo mai nei. Ia ono le wha lava na tupu. Al whanau nau ta ingo le tatou whainga malo. Tatou toe o i tu langa vai vaenga wha le anganu. O whe fasino e tu ala masalate e vanga mai whale. E tatia mai le malaeola mana whanga. O le tatou no whanga le na. A lewa maua le tau tofi no fo inga le na umani. O lewa whasanga ngai o tau. La le mea le malo na whai. Nā mai patamea sa malai ulu ma maunga. Tu whatasi ma sa le ula lewa leise tofi o sa le ula. Wha moe moe le ta pena. To e wha fo i a le tofi o sa le ula i a sa le ula. Wha tu mau le tofi o nganga e maunga numele tasi a numele tasi. Nganga e maunga ya nganga e maunga numele lua. Ma nganga e maunga numele totu. Hai ua te atu ngalu. O le me siri marita ua naua i le tofi mo nganga e maunga numele tasi i tu mua. Pau al mele to e fesili ai. Pe tau te fina ngalola. E wha ingoa o tau. O sa nganga. Ia, ta liu e popo e langa wa umana wha tatia ngafa o le atunu. Ina ne i tu lou lava. Ne i toia mai o tau i to tonu o meolo i ai whare tō masama. E leo so tō pitanga lea. Ai fesili atu pea. E anga wheme maali lia i ai le tu malo. Na whai leo le nāmore rumanai. Ina e so longa le leifa moe moe. Ai tatia mai. O le tu la fono whai ngā pālota leo toi ave o mai tua. O na nafi, whiriwhiri ai komiti whapitoa al kāpeneta. E matua e toi ato fuli umar tu la fono lea. E u tato vai nei whai ngā pālota. Umar whai ngā pālota. Whai ngā whamsinonga. Tō urusui. Toi whai whai ngā pālota. Pa te lei tu pele tunu e atu. Te lele ngā luenga o le tau fō nei le melea. Ono lea, ia mapo la tatou tu la fono lea. E tatia mai le whina ngā lo sui. Nei te ua, ieli tu langa o le whaafonga me le tu malo. A pele o inta penango te toi. Ma le memuni muri la wo whionga le rifai pule. Ia tautua nā le soa ino le pule i tatou i tu malo. Ia malpaia ia ainga sanga ufale ai. O le mai moa le tunu usala. Toi titi ana tu tupu lo ni whaala ve labe tatou te le manomi. Le wailu maa mea le whaamsinonga ni ta upu nei mai le lilo le lo. Le lava e mata i tu le maa lo tu maanga ono lea. Le whinaunga lava po o aia puli. O mawano ta talo le ainga sanga ufale ai. E le lava ea le tau tua atu ala masale muri anga. E le tatou i tu maa lo pe a whai o lea. E so le puli. O mai e tala noa. Fia se lau tau sanga na no nofo ai ni tangata ia lea amata nto e tusi lima. O le tatalo le na. Pa vanoa se teimi e so ai le pule ma fai le awala. E file mu ai. Ai fa file mu ia mo le nei teimi. E le fai ngo fiena ta sua e se fale sa. Ta sua e se fale o ai. O no lea. O ai le uto e manao. Ia na mato fa pena atu. Awa umana ta pena le malopo ani si ele fa popo mo le awa. Ape a fai lava. Ele swinga malie le fi na ngolo faini ia o si fa mamla matu le langa le o ano la sa unonga ngala mai mo mai le tunu e me se tu langa tawel ele mal fa lo malo sa uno lo fi ngai tai on malo ia le o fa fonga mai ia lo fi ngai to fi le i tu malo lo fi ngai fon min sta long lango i tu langa wo o ia sa unonga ia o le wa amata tali e tele tai on malo ia tu lai mai fa wa sa unonga le to ma fu lu tai. Ia, papai atu i la wafionga le Fonotaga.
Paftai atu ila wafionga le taitai o le malo, le wafionga le Palemene. Ia manatu o lea wa whamawina lo finangalo. E le toe o fo yeisi whamatalanga. Le fo wa moli mawina e lo utu malo lo whafonga mai. Lau saunuanga malama nei tai au. O manatu lea ia se teimi o na whataunu lea lo finangalo. Ia toe maua se whelo inga ma le utu malo. Ai la wafionga le fonga fitalai. Ia o nei motu ngā awhana nei fo isu fono. E uwinga i le tala whātau o le tupe ma le tamau a inga o le tātou atunu. Ai pēr nau whai atu. O moli atu le nganga whaftai tele malangolango ina nei tu malo tu lango le tala o le tupe. La wafionga i le minista fito i tonu ma le tamau a inga o le tātou atunu. E leo le manatu. Ia upo le apostolo Paulo ia konito. O mea waiti o tātou lima e whaatele le atua. Ia awa ke pole ma tungalu lo finangalu. Whai aso a le atua e whaasoasoa me le atua lon tama o ainga mo Samoa. Samoa le atunu e whaavai le atua e. Le atunu e talanoa i le atua i le ao maripo. O toi mantua vavea i lo uloto neita au na umaile o la ulaunga neita o la ufuanga ufuanga tala. Ie atonu fo e whaatupu manatu le fionga le minista o tupe. Le talo ale silo matua i le atua e. E manao e whaamanuia lo na inga. E mo iala e. E le sea whaalongo ina nei upu pe a talo stangata. E manai a fo ia e tau ngā fo ia upu le talo lo matua. Whamelo matua le atua e. Ia e alofa mai si o wainga nei. Sa saa mai lo manuia. Whamelo tala lo matua i le atua e. A ia e alofa. Aua nei whaatelea nei o mātou wha mai mawina. Maso na whai. Ai alofa foi. Aua nei wha lai titia ina nei mātou le tofu. A ia space mali e mai la vai oi. O te tali tonu foi la wa fionga ni minista tu. Aua te atungalu tama o inga o tātou atunu. Toanga talo i le atua. E wha asoa mai a le atua. Wha matala tu spa ia pole ale aso i ana lava mea. Ia aua tātou te pole. E wha soa mai a le atua mea o le aso. Me le aso. Wha manuia la wa fionga ni minista o tupe malau mtanga ruenga. Anga lei mai le atua nei tu la ma vaenga o toi o tātou aso. Wha manuia la wa fionga le fonga le fono. La wa fionga le fonga talai. Whamanuia le atua e la wafionga le Palemene, minista, masui minista. Alo whangia le atua la talanga atoa e la wafionga le taitai o le tua ngai, anga lei le atua maua lo malosi, sui taitai, masui mamalu uma nei mauta. So i fua mai a manuia. Malo sau noa i la wafionga i le minista langolango mtanga luenga whamasnonga, mtulanga tau whamasnonga. Malo ta pena, a lor pale mar folau ele fai ngofie ia wa etulai mai fo i vai tau la to ia ia fo i ona lu tau ia o a fo in fati ata mai mani to tu nga o le tu malo ia na ia te o tali space mari e oi ai fa malo fa tai ia o lo tu atu pele ava no ni si fo i sui o le tato mauta e fie sa no lo mo lava le time o ia tu fa tu matar maut te le lopo no le malu tai o faisi malo si o malu tai o po la si tu fa tu matai maut ia le tu la marta te malo ia la foto ia la fionga le wa lo fa tu la fionga il fon fetalai ia na valvorsia o la au po la se to fa la fionga e wa mata mele sui il comité tupe a tato mai lo malo longana nei tofi mai o e la unga o e le la unga tato o ia la me e u mil tato temi o fitu nei lava e na va benatu ale wa mata mele la unga ale comité tupe o le amata tali na malo e ana multa ia le fionga te fono tato fa solo ia o le wa fa popor tato temi fono o pa tu mai mo temi fa popor per ngi si la unga e na fa penatu la fionga ia
Whaftai sau noa lau whionga le chai o malo, lau whionga le li Palemene, o le nganga tonu ana o le tua wanoa ai le Fonotaga. Sila fo i au tau sau noanga. Te le lava na overtime o ne tu watu lava le avanoa e sausi au tau sau noanga. Au manatu fo i nei aso fono e toru. Ia, o le hafa atu tunga tari, ma o tama tulanga whapena. Au le nganga fo na sa tau fio fiane no foa. Ina ia whai ua i le komite o le tupe. Ia ona whasolo mai lo le o le tali ana malo. Ia e peita iane, ia o le alava e sufi atu tau fina ngalo. O le li o le no foa. Ne ia i se fina ngalo e whaaria le taimi e au ili ali tātou tala le tupe. Ia aere ia sae lo fina ngalo. Ia ele mwhain whaamaria ina ali tū la fono tu mau. O le tūlanga na nā, awa ia ili manatu. Ia o leo sau nor tai o le malo. O le fau tau whaafonga le rafo pasia. Tātou ngā ruenga e amata le lima ngā i le iwa. Ia e le se au ngā tulo wan ngana. Ne i salan ngana le fonga fitalai. Tātou tau a mo ina ia vave le tātou ngā ruenga. Ai le whaatino ina mai e utou a fionga. Tu sai o le tala le tupe. Na ia ilo le manatu o le nofoa. O le a tātou malo le malo longa i le aso ni nei. Tātou toi tau a fia i le lima i le afiafi. Se ia ulia le tu la iva. A tono o atu ia ia wa a noa ta pena ina mai o tau fina ngalo. Tu sai le whamoe mo. O le vave o tātou ngā ruenga nai o tau au. I le tūlanga nā le fōu tau whaafonga mai. Ia te lana whaiwi o le komiti o tupe. Ia e peitai. Ia o leo a mata o na tali mai le komiti o tupe. Ia o tātou o se tūlanga la whaasolo na tali ma lo. O le mele ia e to e watu whaafau tuanga. Nā tuanu foa a tātou to e tau au fia le fiafia nane. Ia la whaapenao na malu rau tau tau tāpenanga i tu sa le whaamoe moe. Ai o te whaasisila atuai o le a tolo pōta o le manga le Fona au fai tu la fono ia se ia ulia le tu la lima le afiafi a wa fata ti ese mo terminei ta wona manga al fono au fai tu la fono se ia ulia le tu la lima le afiafi ai wa ta pena ina le tatu tau maftanga le uli ile mauto lo tali ai lo to sua te fa sisilatu ta ti ese ta wona manga al fono au fai tu la fono mo le malo longo le uli se ta wa fia le tu la lima ile afiafi nei lava. O e bo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au me foundation o fanga fo le fa mo tu yai o lo yai le loli la le jopo le bisi mo fa yona haya e fiso so di yang joy ele ngato le sefe ma yai o me fa le ma u tama i le tibo a o le vela male aso fo yo le la o lo yai fo i le lifi mo le lifi no tama me fa le ma fa so tai le numera fitu di valu o valu o le email gory@fmradio.ws fa faingo fia ya joy ma sefe ya me fale. Cara parte de foi man malos da Georgiu da Jopata Sinfo da Jopata de Fo web da Jopata Passport da sila tuai ya e ba e ya apa sila tuai sama Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o I le ai. Samoa, o le
fia fia i ai